Hello. Hih kong khuh uh pen kei personal hi lo ahih manin ah ngen dingin ah Zomi Innkuan Columbus kipawlkhawm ah i khuh hi maw cih ong zasak ing ei, lungdam ei. Ka Pi Niang ka ngaihna le a tawpna mangpha ka khak nangin ah Sia Nang Lai ah ti tawh amah mangpha khak nuam hi nge. Hong ngai mahmah ing ei, Pi Niang. Hunte manlang lua e, khawl khop zong cim man loin, i le ngai teng nusia nang Pa kiang lam nong zuatsan. Hong kham zo lo a, Sia Nang Lai ah nang nong heisan ta. Tun kei ka tangkhawl ta ning, luan khinul ta ning, Sia Nang Lai ah nang tawldam ta ciang. Ken mangngilh ngei kei ning, na nunna nong hilh thute. Thu khualin i lua ciang, Sian Mang maipha ngah hi ciang. Ken la hong kham thei lo nga, hong kham zo lo nga, Sia Nang Lai ah nang nong heisan ta. Tun kei ka tam khawl ta ning, luan khinul ta ning, Sia Nang Lai ah nang tawldam ta ciang. Ken la hong kham thei lo nga, hong kham zo lo nga, Sia Nang Lai ah nang nong heisan ta. Tun kei ka tam khawl ta ning, luan khinul ta ning, Sia Nang Lai ah nang tawldam ta ciang. Sia Nang Lai ah nang tawldam ta ciang. Pi Niang mangpha. Nu Man aw, khatvei kong hawh lai a, Vung Kok aw, hong lungmuangsak a ci la hoih sa mahmah ing. Hun nang a khat ciangin a biakinn a sa in aw nong cih. Ken na sa man nai lo e maw. Ei zongin a tun mangpha kong khakna in a hong sa ning ei. Leitung nuntakna ka gelgel ciang, tom lua e, tom lua sang e. Hih hang lungkhamna ka tuah hun ciang, zankal khat zong sawt lua sang. Hong lungmuangsak ka To Jesu hi, a min phat la ken sasa ning. Leitung gimna ka thuak zel hangin, kei hong gum Jesu nong huh zel. Hong honpa sung nisim om thei leng, tawntung lungmuanna hi. Phamna in gi bang hong khen hun ciang, dah lua in luan khin uh zel ing. Dahna natnate ka tuah hun ciang, phamsate lenna ngai veng. Hong lungmuangsak ka To Jesu hi, a min phat la ken sasa ning. Leitung gimna ka thuak zel hangin, kei hong gum Jesu nong huh zel. Hong honpa sung nisim om thei leng, tawntung lungmuanna hi. Leitung nuntakna ka gelgel ciang, tom lua e, tom lua sang e. Hih hang lungkhamna ka tuah hun ciang, zankal khat zong sawt lua sang. Hong lungmuangsak ka To Jesu hi, a min phat la ken sasa ning. Leitung gimna ka thuak zel hangin, kei hong gum Jesu nong huh zel. Hong honpa sung nisim om thei leng, tawntung lungmuanna hi. Hong lungmuangsak ka To Jesu hi, a min phat la ken sasa ning. Leitung gimna ka thuak zel hangin, kei hong gum Jesu nong huh zel. Hong honpa sung nisim om thei leng, tawntung lungmuanna hi. Hong honpa sung nisim om thei leng, tawntung lungmuanna hi. A masa pen in ah Topa tungah lungdam ko nuam hang maw. Zan hunte nuamtakin hong musak in ah, tuni in ah Nu Man Luang Hawm tawh a nunung biakpiak khopna Pasian in ah ei teng hih bangin ah hong neisak ahih mah bangin ah Topa i biak Pasian tungah lungdamna ko masa ing. Tua ciangin ah tuni in ah hong pai Nu Man a it ahi zong mate, ko a cian lai innkuanpihte hong ngai in ah, na hun uh tampi a manphate nusia in ah, hih bangin kote hehnem dingin ah, kote dah le ka laitakin mate, hih bangin ah hun pian hong painate hang un ah nakpi takin lungdam ci hong ko nuam ing. Ken bel tampi hong ngen nawn kei ning in ah, tuni in ah state tuamtuam panin zong mate, hih bangin ah nu tungtangah hong dahpih in ah, a cian laite hehnem dingin hong pai, state guk sagih khawng panin ah hong pai in ah, a masa pen in ah North Carolina panin ah mi 27 hong pai hi maw. Tua ciangin ah Michigan panin ah mi nga ci bang, Indianapolis panin ah mi 21, tua ciangin ah Tennessee panin ah mi nga, tua ciangin ah Kentucky panin ah mi 20 ci dan, Tulsa panin ah mi nga, tua ciangin ah Maryland panin ah mi thum, New York panin ah mi khat ci danin mate, state tam tuamtuam panin ah hih bangin ah nong phaknate hang un zong nakpi takin lungdam ung. Tua ciangin ah nu tungtangah vok pen luang giat pha hi maw. Tua hong inntek panin ah bawng khat hi in ah, vok pen Buanli innkuan kipawlna panin ah vok khat, tua ciang Pa Muanpi, Pa Thangboih le Pa Thangpite amau unau tengin ah vok khat. Tua ciangin ah Pa Langbawite innkuan in ah vok khat. Tua ciangin ah Pa Thangpite innkuan in vok khat. Tua ciangin ah Pa Thangtate innkuan in ah vok khat, antang ip khat le tui pha nih. Tua ciangin ah Pi Zam Ciangte innkuan panin ah vok khat le tui pha li le antang ip nih. Tua ciangin ah Pa Khuppite innkuan Tulsa panin ah vok khat. Tua ciangin ah Pu Zen Khupte unau in ah vok khat man 400 ci danin ah hong pia hi maw. Tua hong piakhia tate u le naute tungah zong nakpi takin inntek min tawh lungdam hong ko nuam ung. Tua ciangin ah nu tungtangah nong dahpihna un ah mate, sumtang kitawi pen tu ciangciangin ah 15,000 bang pha khin in ah, tuate hangin zong mate nakpi takin lungdam hong ko ung. I sup i bainate Pasian in hong guaksuaksak lo in ah, i lunggulhna thupha tawh hong thuk kik ngiat ta hen. Tua ciangin ah puandum khuhte bel mate tam lua hi ciangin ah gen nawn kei ning maw. Na tuate khempeuh, tua ciangin ah hih bangin ah a sung a pua hong zem zihziah mate, pawlpi tuamtuam pan ahi zong, kipawlna tuamtuam pan ahi zong, Zomi Innkuan pan ahi zong ahi maw, mimal tung pan ahi zongin ah nakpi takin lungdam ung. Tua ciangin ah deng ciangin ah hun i man tak ciangin ah ei teng i nek dingin mate hong huansak tanute in ah an na huan ahih mah bangin maw, deng ciangin ah kongvang panin ah hong kihawm ding ahi ciang hun man tak ciangin maw, pelh loin mi khat in ah a tawm pen phel khat ta maw, tho khat ta na laksak hamtang un ci-in ah mate, i inntek min tawh hong cial nuam ung maw. In ah hong gim, hong huansak a tanu tapate zong mate nakpi takin lungdam, kei tuna zang gen ning. Tua ciangin ah Pa Dote in zong vok khat ci lai mate, vok giat, vok kua bang maw. In ah tuna teng hi in ci-in nakpi takin lungdam e. A masa in mate, lungdam hi a, ko mah ciat mate, state tuamtuam pan hong pai sanggamte hi ta leh, nu le pate hi ta leh mate, pute pite hi zongin ah, a masa in ko innkuan min tawh lungdam ko masa ung. In ah, ken hih dan a kiding ngei lo in ah, experience zong kinei lo in ah, zong experience nei nuam khang maw. In ah, a theisa le a thei nai lo zong om kha ding ahi te mate. In ah, kei kong gen nop ah, tu tunga mate, ka nu i hih dan a mate, amah ko tawh omkhawm nawn lo ding dinmun hong tung theihna pen mate, a dam lohna tawm gen mai leng, in ah, tawm cing ci ding hiam maw, in ah, Nungkal ni thum ni a mate a tawl ci ding a gawl ci ding hiam maw, i pau kibang kei na, ko bel gawl ci maw. Ina, a tak lampang a pi nuai lam khat ah a bawk khat ngom ina, tua pen ni thum ni kipan hi ina. Ci mai ni na khuahun tulaitak pen a vot zel a lum zel teng tawh, tulaitak nat gual hi vak cih teng tawh Tylenol khong ne maw, ina tua kawmkal ah damna ngah zo loin ni nga ni ciang mate, ina urgent care ah paipih ina siavuan kiang ka gen ua le siavuan pan zatui ing pia. Ina tua tawh nuam tawm vak cih ina lametna tawh hi ina a bawk bel hong kiam bilbel maw, ina a hang ci mai ni ina a bawk a gawl a, a bawk pen a nung lamah hong tai kik dan suak lo ding ki move vat ina, tua teng tawh a man lel pian nang sa pian ina ER ka pai ua leh ina Nipi ni zingsang mate bangbang hi leh ci ina ER pai ni ci ina emergency ka pai ua leh tua emergency ka pai uh ciang bel, siavuante tawh kimu thei bel kimu thei pah lo ina ka kimu thei uh ciang a si khong la hi siat pua lai ka nu bel tua bel, gim pian simsim ta maw ina. Amah bel na sak mahmah ciang a, a tau hiauhiau pawl bek hi ina na sak mah kei le thawh lai teng bel amah bel tuam phadiak deuh ci ni ina. Koi dan ci ding hiam? Kei bang hi le bel ka lutang na e ka cih leh a na hi pah a, ka nu bel lutang na e a ciang a, lutang a nat zong na na e a ci pawl hi lo na thuak lam a ciang a, ka lutang na vaw aw a ci te pawl ci dan ina. A tomang gen to leng ER ka tung uh ciang mate ina si khong sin a tua ciang a a natna lian thei lo ina a ticha pen ding ci ina tua teng tawh, hi a bawk pan a mate a sameng khat lakhia ina tua pen a phi ngak nang ni khat ni nih sawt ding ci maw ina tua teng a phi ngak zo nawn lo mate tua a sabawk lakna pan a lungno nasepna ci ding hiam? Tua hong lut vat ina tua tawh a huih dik man lo vat ina tua tawh ICU khong na tung kei maw ko zong ina. Hoih vak cia ka lamet uh ven ina. Nang, hoih zo lo suak ven maw ina. Tua dan teng tawh hi ina bangbang hi ta leh mate ina ka nu zong, a hampha hi e ina gimna tawlna om nawn lo mate. Nuamtaka tawldam hi siat ding hi ta ina. Kei bang ci mai ni ina pilna semna i neih loh teng tawh mate ina. Inn lam khawng hi leng zong hi dan a, a koma peuh mate. Kiuap ci hang a, inn lam a kiuap bel, inn lam khawng hi leh bel, kihaksa veve maw ina. USA a hi ina. Kiban kim ngeingai, kipha kim ngeingai mate state tuamtuam pan hi zong ina. Ina. Ka nu zong a lungnuam inte mate, kei zong ka lungdam peuhmah hi ci ina. Hong theisiam vo ina, i dan a kiding ngei lo ina, dingcilna zong la hi ina zong. I thei le bel, a tawpna hong kihut pian pah maw. Ina, tua teng ci ni le. Ya, sanggam lawmte a ding themkhat amau pau tawh gensak ning maw. Nihin ah, nihin bantukin kanmah he kan nu ruah lohpi kin matin tantak ang cungah nan rak zohkhen i kanmah he mah bantukin ratchia kan tongmi kha nan rak cio i nan mitmai nan rak piahmi kha kan i lawm bak si. Kei cu atu a ka tantakmi ka nu Niang hi ka nu ei i a nang a tang ciah minung kha si le amah kha si le San Mang he te hin kha sin hi ka cang. A sining te kha tawmpal te kha ka rak chim la le ka palhmi na um sual zong rak ka ngaithiam ko ne uh. Amah cu a hlan ah cun tawmpal te kha a zaw peng cu si ko na tein matin kha tuanten kha a kal la timi kha ruahnak hi kan nei ririm lo. Zeitik a si cun zarh khat ah voih khat hrawng cu kan i chawnh peng ko nain ka dam ko te si ding pengin tawmpal te zual deuh ah cun sikhan kal sizung kal i cun tawmpal te zarh khat hrawng um cun a rak ṭha ṭhan i inn kha a rak ṭin pengmi kha si ko. Asinatein ka nu lei zarh thum ni, ne, tlawngkai ni thum ni kha a ngawng lei, ka nu lei le kan nung lei i operation a tuahnak pawngte khan a phite kha pakhat a rak um le. Ka fa aw, ka va aw, hika te phite pakhat a rak um le, a bo nawnte si le, a fak pah rua a te mah tlawngkai ni thum ni kha. Cina ne an vale ni cu ya phenphen nak hi si ko la a tlau ko la an te e. Zei ka te la matukin a fak tuk la timi kha an i ruah lo. Makhawkhaw in sina an hei ding chopsop le Tylenol na an din. Sinain tlawngkai ni li ni kha a rak ṭha deuh lo. A ṭha deuh lo ve ka va aw ka fa aw a nuam deuh lo ve citin ka tuah la a tia tun a fapa Cinpi nih khan tlawngkai ni li tiang kha a zoh sian in tlawngkai ni nga ni zing kha kha sikhan an kal. An va kal nuah cun sibawi ne ni khan mah hi si kha rak ding uh law. Sinain nazi 6 ah cun voi khat lawng kha ding ding si le nihin kha zanlei tiang kha rak i zoh uh law. Na that deuh ah cun rak ding ti hlah, na that deuh lo ah cun kha sizung na hi kal hau cang la timi si le a von ding tikah khan tlawngkai ni nga ni zanlei tiang kha rak ṭhahnem lo. Mah tikah khan zan kha cu matin kha thlacam buan an um ko natein zalh tini zalhpi ni zingka kha a si kho ti lo le ial kal kal ko nau si ka nu an a fak tuk ah cun te mah kha kha zingka kha an va kal tikah khan sibawi le ni khan zei te la mati a bing sawsawh maw sila zeitin dak tuah la timi kha an fingfiah fawn lo le mah kha kha a taksa kha tawmpal ti kha an lakpiak le zei ka te la dat kan khuai ta la mah khawkhaw in a result kan muh tikah khan zeitin takin zohkhen ding sila timi kha kan i ruah te la an ti me si. Asinatein Pathian na ni zeitak ai ruah amah reltu ning le amah caan he maw kan ti la zan lam ah cun a si kho ti rua lo. Sibawi le pawl kha hetchiat in an hei ra cang le a pumpuruk bak hi cu paih he khan an rak tuai chih cang zan le cu. Sinain zalh tlawngkai ni khat ni zingkal te cu nazi 9 hrawng singa ma maka cun a thok bik kha a biachimh kan theihmi kha si la. Tlawngkai ni khat zingkal te ka tawmpal te rak chuan nain zanlei sin cu a biachim kha kan thei kho ti lo. Cena matin sinatein sibawi le nih tlawngkai ni nih ni zingka rak zoh tikah khan mah hi nihin cu zanlei 4 hrawng lawng cu a caan si cang la le mah kha kha nanmah ten khan i rak ruah cio le a chungkhar na hi chon pah hau la ti le mah kha kha keimah zong kha a ka chon le a zan a zan in ka rak zam nan tein Pathian na ni ni khat te cu a nunnak kha a rak kham le tlawngkai ni thum ni zing 11 le minute 29 khen a zawtnak faknak um lonak nak zeiman hi ka taksa ka fak ka hoi ka dak fak timi chim lonak Pathian le khan a va he a fale he a tu le na he a rak chiah ta tantakna le mah bantuk kanmah chungkhar te hi kan ngaihchilh deuh ah nan rak ra cio i zingka te sina tein nan mithmai khan nan rak piah i kanmah he ngaihchiat i bawm in nan rak ri hi nan dihlak cungah hin kan i lawm. Pathian na nih nan banak nan ngaihchiatnak he kanmah he nan ngaihchiat in na mi hi kanmah i pek khawh lo mi thluachuah i Pathian tu na nih rak pe hram na seh kan i lawm. Lungdam ei, thu um mi hizah na maitang teu ka muh ciangin ah nakpi takin ka khamuang le kote dahna khituite ong nul hiute cina masa in lungdam ong ko ing ei. Pasian in ah hih bangin ah kote ading na hun uh nong khenkhiat manun lungdam ung. Na sup na beinate khempeuh uh Pasian in ah supna beinate hi lo in ah note ading cidam khansauna thupha na ngahnate hong hisak ngiat ta hen. Tu in ah ka nu pen etteh tak ka sak mahmah maw? Khat le nih khawng gen ning in, a mote tawh kilem ngiat, kitawng cih za ngei lo, kam kinial cih zong za ngei keng, kiphunsan cih zong za ngei keng maw? Amah pen mo hoih mahmah khat hi ci-in ah ka ciapteh khat hi. Tua bek tham lo in ah, ko tua i ta hi, tua i ta hi, tua i tu hi cihte nei ngiat lo in ah, a pasal i tate hi ta leh, ama i sanggamte tate, u le naute hi ta leh ong dei ngiat lo maw taw. Ina ka mina zong sam ngei kei, Boih ong ci ngiat hi. Boih ong ci in khum sa ngaungau e maw ken. In tua cianga heh ngei se lo, a heh a puam baubau lam ken thei lo. A hianga amah pen maitai den in a heh le zong tawmvei ci mai puam cian hi ong ci kik veve maw. In numei thupi etteh tak a siangtho zia bel kuamah takin thei kha in um ing maw, gen vet lo hi mai. In ama tungtawn paninah ka etteh tampi tak om inah tua teng ong gen ning inah, hih banginah thu um mi hih zahta kong muh mah bangin ong nusiat ahi maw taw, hiah ka nau le ka pate, ka naute le ka pate, amau lunglen khuangaih cianginah, na hawh un, na lengna unla, na hopih hamtang un, na veh un, cinah ong thum nuam ngiat ing. A hanginah i zakzaksa mah bangin a pasal a ding, a tate a ding kul le kitangsam het lo a innsung vai khempeuh tavuan a ci ngiat zi hoih, nu hoih ahih manin amaute uh lengnate a om loh ciang lungzuang khuangai in na kapkap kha ding uh ahih manin note le Kha Siangtho inah amaute na hehnem zel un cinah ong gen nuam ing. Lungdam. Kei zong tun ka u a tawpna hi taktak ahih ciang maw, ka aw ling pipi, gen siam lo pipi in ong ding ding inah, ong pai mimal kim khat ciat tungah masa lungdam ko ing. Kei ong thei tawh ong thei lo tawh om ding tua, hih ong nusia man, u mani nau a neu pen hi ing ci ong kimeisiat masa ning a. Tu hih ka u tawh kisai ah bang hiam cih leh aman unau hi napi inah sanggam banga ong nei lo, ta banga ong nei mate. Hih Cinpite Sasante tawh unau banga ong nei in, tu khan gen leh Cin an Sasante Cinpite hih tungah thu aw khat dih leh na naute, na naute ong ci den. Amau tungah gen nop, ama gen nop khat, bang a ia, kei gen nop, ama gen nop khat pen direct a gen nop lo ciang, na naute khia tuang cihsak hi naw, tuang cihsak hi naw ong ci zel mate. Tua hi tun bang hiam cih leh ama hi lunggulhna tun aman mo deih mahmah mate. Na nau Cinpi na hosak, na cihsak in. Tua tawh, tua tawh, tua tawh na gensak in, na kuppihpih in ong ci in, tua pen ama ong vaikhakna pen tun ken a tau na ci lo ka hih ciang maw. Tun ka u tung, ka u tawh kisai ah, ka u tungah mawhmaina ka ngetna in mate, u hong maisak in ci a gen nuam hi ing. Ong pai mimal kam, ong pai mimal kim khat ciat tungah lungdam, kei kong gen dih tua teng in. A le, lungdam peuhmah ing ei. Ka it mahmah ka ngaih mahmah ka zi hong ngaihpih ahi Pasian mi siangthote le u le nau, lawm le gual, nu le pa, pi le pute aw, nakpi takin a note tungah ka lungdam hi. Tuni-a inntek hun hong ngenpa in hong pulaknate ka ngaihsut ciangin nong piak uh dialte, nong piakkhiat uh sum le paite, nong piakkhiat uh vokte, nong piak uh antangte, tuite, ko innkuan in cikmah thuk zo lo dih hi ung. Nong it nong ngaihna uh tawh nong piak mah bangun a thukkik i biak Pasian in a za 30, a za 60, a za 100 in mimal kim thuk ta hen. Tuni in Ka it mahmah, ka ngaih mahmah ka zi ahih mah bangin hong itpih hong ngaihpihte ka lungdam mahmah hi. Khual gamlapi pana hong paite, ka sung ka pu, ka lawm ka gual, ka beh ka phungte aw, nakpi takin ah ka lungdam hi. Tua bek tham loin hih ci ciangin note mai-ah kong om theih nading le na khempeuh hong van tawntung, hong kem tawntung a nungta Pasian tungah zong ka lungdam mahmah hi. Ka nek ding, ka dawn ding, ka hamzuan zia ding hong hilh, hong pantah ka siate nupa tung zong nakpi takin lungdam ing. Tua mah bangin tuni-in ka zi pen ka ngaih mahmah hi. Bang hang hiam ka cih kinkenna ah, ka nuntak dante uh ka nupa un ka kingaihsut uh ciangin ka ngaihdan, kum tampi khual kizinin ka zi pen 1990 kumin ah ka kiteng uh a, tua kipanin khatvei mahmah ka min pin zong lo nai lo a, a tom pen le U Pau ci hi. Tua hi kei le U Pau aw ci ngekngek hi. Nakpi takin ah ka zi tung le Pasian tung le mi siangthote tungah hong pulak ngiat ing. Tua mah bangin zu le sa ne-in paktatin om hi mah taleng, ka pasal aw ci-in ah hong huai tawntung hi. Tua bek tham loin u le nau, lawm le gual lakah ka kalsuan ciangin zong ama deih loh ka kampau tampi tak zong om kha ding hi. Hi mah taleh tu-in ama luanghawm tung le a mi siangthote tung le a nungta Pasian tung ngen kei leng, kei a dingin ah ka ngen hun le ka pulak hun ding om lo hi. Tua ahih manin hong ngaisiam un, hong telsiam giat un. Zu le sa ne-in ut bangah ka om laitakin a kiteng ka hi uh hi. Kei pen ka pian dan nong theih mah uh hi. Tua ciang Pidawta khua lo honpi khat ki-om a, Pasian thupha tawh a mi siangthote, zu ka ne a, khua sungah ut bang ka om a, ka sung ka pute hong mu lo, hong thei lo kuamah om lo hi. Hi mah taleh mo zi ka nute in ah, ka pate in ah a pui ding ciangin ah, na lawmpa zu nene ut bangin a om ci het loin, ka sunglamte hong khak khat zong om loin, tua mahmah zong tuni ciang dong ka cidamna uh hi ci-in i biak Pasian tung le mi siangthote mai-ah kong pulak hi. Tua bek tham loin ka zi tawh ka kingaih laitakin khualu le khuataw kei tumtakin sim le mal ka leng zalzal a, ka zong a ka ne hi. Tua mah bangin ka nek mah bangin tuni ciang dong sum le pai khol nei keng. Hi mah taleh tuni ciang dong Pasian in ka zi ka ta le ka sung ka pu a zahtakhuai tampi tak mai le mi siangthote mai-ah Pasian i kammal a sat leitang America ngamah Pasian i hong piak ka zi hi taleh ka Pasian hong piak ka tanu ka tapa ka tu ka ta ka sisan naihuai khempeuh mah tawh note mai-ah nuamtaka thungen hong pia tawntung i biak Pasian in minthanna ngah ta hen o. Lungdam ing. Hun khat lai-in ka lungsimte kitamkham thei hi. Hi mah taleh ka zi ka en a, ka tate ka en hi. Zani zong saupi tak ka en a, kong pulak a, ka zi tawh ka kitenna kipanin ah a tom pakin ah India ka pai uh a, Malaysia ka pai uh a, lampi lamkal ah hong kimanin suangpi nuai khawngah an ne lo in ah ka nupa un tembaw dih sial khawng hawm hi uh. Hi mah taleh Pasian in hong kemin ka paipaina uh ah Thai ngam sungah palikte nung manin cihnang thei loin ka om laitakin ka zi kap keukeu hi. Hi mah taleh Pasian in ah hong kem, hong cingin tuni ciang dong ka nuntaknate uh tua banga hong kalsuan hi ung. Tua mah bangin ka sung ka pute zahtak huai tampi tak te in tuni-in a mimal kong ngen kei ding a, inntek Vunzangpa, thungenpa hong ngen mah bangin ka lungdam cihtak dam. Sung le pu le lawm le gual, nu le pa aw, a nungta Pasian in hong thei ding hi. Ken bang hanga ka zi hih zahtak ngai? Ken ka zi tung ci kai ve. Kei zi mah nuam lo hi ziau. Nang bangbang koikoi na om zong ken zi mah nuam lo. Kei thuneihna nang hi ziau. Kei lungsim maw? Tua mah bangin ka zi zong nuam ngaungau hi. Tuni ciang dong ka kiten vua kipanin ah a lamdang hong ngen kei ning ci leng ni khat ni ciang kisik dih hi. Hong thei tampi tak om hi. Malaysia ka zi ka ta tawh ka om a, inn ka sap a, Malaysia sitte i huang pen ngam mu den hi. Ka khuasapna uh Thai tawh ngam ngi hi in, inn 300 kim khawng pha in, nang ka inn sungah voksa ne thei lo hong ci hi. Ahi hang tua hun lai-in ah zong Pasian phawk keng ci keng. Zu ka neknek hangin Pasian in hong kem in ah, hih inn neite zong Muslim ahi a, bangbang ahi zongin, amau zong Pasian in kem hi cih ka lungtang nei in, amau in a bel voksa zong ngawl tuan lo ving tua hun khawng maw. Ahi hang hi mah taleh tua laitakin ka lungsim sung bang om hiam cih leh hih sungah ko innkuan bek hi loin ka tupa Khumno in zong tel sitset ding hi. Inn 300 sung bangah ong thei lo khat zong om lo zen hi. A lamdan dan, ka gitloh dan ci diam aw, ka vakhat dan. Tua laitakin ah Sasan le Cinpi naupang mahmah lai ci leng lah Malaysia hi mawk in naupang nawn lo. Ahi hang ka lup uh ciangin ciamnuih bawl in ah bang panpan ka hiam ka cih leh, kei pen nguah zu ta leh, zu kei ta leh, khuasung ahih ciangin mawtaw hawl ka ciah ciangin mawtaw Honda khat lei in ah, tua zong ka lei lo in sai neite a khat ka nget leng pia hi. Tua sai neite pen palik bu na hi sese lai ahi ve, lamdan dan. Na ut bangin zangin a pau aw ci lian. Na ka sep loh ciangin nguah zu ta leh, nguah zu kei ta leh ka vak a, ka mawtaw cycle sia mahmah ta leh nih le thum ka tate tawh kiten dingding dangdang sa lel hi. Ong thei lo khat zong om lo. Hi mah ta leh tuate sung panin ah ka ngen nop bulpi ah ka innsapna uh gambu in Mali sit taktakte inn pen inn nawl kipuah velval tam khol lo hi. Ka zi om thei lo ahih manin inn kim teng lam khat pat le bang tho kiuhkeuh in kiak khat zong deih lo ahi ve. A lamdan dan. Tua panin ah ka inn uh pan lampi a pai phei nang pen hih tan le hih miksa omna tan bang hi ding ahi ve. Tua pen lam khat pai le tho kiuhkeuh leuleu. Mali ten pawi a ta hong en zen ahi ve. Lamdang. Man aw, hih ken ken ci e. Gul khat bang lo khat hi, i vak suk i ciah tona inn sungah Miksa khat hong kah le kimu lo dih hi ci zen hi vua lamdang da. Aw, hi maw, hi, hi, lungdam ei hi ci a, okay a. A yang khuasung ka vak cianga cycle hatsak kai cianga palikten delh zel. Ka inn ang lut. Hei. Ei pau in ci ni na, a Malay pau zong a siam hi lo hi te maw. Bang dia cycle tua banga hawl na hiam hong ci. Aw hi maw, amah mi ta om lopi ci e. Mi ta om lo en kei a maw. Apa macam ci se ai mam. Tua le na license e ci. Ka da lo. Ke se ai maw. License om lo. Hong kankan cianga a cycle nambat nei, ken license nei lo. A yang palik bu pa in. Pasian in tua banga suakta taka hong kem hi, Malia maw. I biak Pasian minthanna ngah ta hen. Cim lua kai cianga ka zi kiangah, bang awlmaw nang hih i mun i ngam lai lo, bang hang hih phiatphiat ka cih leh, ka zi tungah, tu na neih ciang man phiat ci ning ken ci lian e maw. A tu min dia man phiat i se ai ma. Hong nui kheuhkheuh ila ken zong khat thei ci. Bang a ngen o, pau vak. Hong ci zen hi maw, a lamdang da. Aw lo lawm nang na pau bang kei nong dawng siam cin kei ci dai di de lel ka kei maw. Un nawn vet lo. Ci dan hi in ka nupa kikholh dan le ka tate tawh ka kalsuan zia. Tua ciangin ka kiten vua kipanin ah hong nuisak. Ka lungnuam mahmah. Khat veivei a pasal lai in boyawng ci thong in maw taw. Vaisa veve tua zong maw. Cinpi la boih, a u la boih, ka thum vua boih. Oh, hih bang dan maw ci. Hih pen koi pan hong pai thei hiam ka cih leh, ka sungnu in ah, upa vong ci thong. Uhui. Oh, hih a ngah a ne hi ta e, ka zi ten kuan in a ci kai. Cihnopna ka zi hi ta leh, ka sungte hi ta leh, nuam ngaungau hi. Ua, la phuakte khum ngaungau a cih dan kha maw. Ka zite innkuan, ka sungte innkuan nuam ngaungau hi. Kei a dingin maw. Tua bangin a kalsuan ka nuntak zia uh nong theihpih kinken ding uh. Tua ciangin siangtho bel lamdang a deih hi. Deih taktak a man maw. Inn sungah nin a muhna ka samzang a muhna le phek khawh hi lian ahi ve. Nin bungah pei lek lian mawk ahi ve. Tua bang hi lamdang. A kiphat ka hi kei a, ama dinmun kong ngen hi. Na up kei vua leh tawmcik hong kahto pak ning in ah. Nai om lai ei, tawmcik maw. 12 ciang ma sung nai 2 bang om lai ei. Na buang, tawmcik na ngak lo. Man mengmeng ci lai lai. Hei. Tua bangmah. Pu Khup tawm beng en lai ni maw, nung et dan bel ka lungkim mahmah hi. Na makpa pen tun ka siang ngen in maw, ka it mahmah ka u piangin hong nusia. Ka it mahmah ka zi in nusia i cianga America tu ta dinah hong it mahmah. Mangnu om lai maw? Mangnu kiangah na u in nusia, inn nih kawmin ka ci hi ven. Ci ci a na. Tua bangmah in ka zi in ah tuni ciang dong koikoi ah ka kiten vua kipanin ka pa i kam ngen tungsa mahmah ing. Ka pa in bang ci hiam cih leh, Pauno aw, kei teek ta ing. Ahi hang na zi dingin ah Ken a min thei keng inah Pa Kapte i tanu ka hawh ciangin ka ngaihsut teh, inn nei lecin na inn siang ding, na beel siang ding, na huang siang ding hi. Leitung pilna hi leh ken ngen thei keng. Kei muhdan ka tapa aw, tua hi hong ci inah, aw hi maw zong ci lo, hi lo maw zong ci lo. Ka lungsim in se kei ei, i se ai ve maw? Na pai vo cih khat om ai ve. Tua laitakin ah ka pa'n cih laitakin kei singgial ah ka om a, hi mah taleh Pasian in ah hong gawmin ka pa in la deih, ken la deih. Tuni ciang dong om ung. Tua ma-in ka pa in ah inn lawi zel ka hih cianga, ka inn mai uh Pi Dawta, ka inn mai uh zi hi se hi ve. Ka sungnu pen vanzuak uk lua. Sum uk cih ta uk. Ne lo di sum nei di zuak di cihte pawl le mah maw. A cil a cil hi la. A yang kei tung cil kei aw. A cil a cil ka ci hang. Khat veivei a in bang hiak thei e ka zi ken maw. Ka hiah ciangah ka sungnu zi kai di. A thawh ciang phawk kiau ve. Ei, ka sungnu tho vei ci, kei tho leklek e. Tua bang kam ciang ka sungnun bang ci hiam cih leh, Pauno aw, Pau a, zingsang ton nawn kei ni, min hong en en ci zen hi maw. Kei mai-ah na tho hiam, kei nungah nung cia hiam khat hi a hu ci lo. Aw hei. Aw hi maw ci a kei zong ka lungsim niamkhiat in tua kipan ton ngam nawn lo. Tuni ciang ton nawn lo deuhdeuh ding cih ka ngaihsut ciang, tua hun lai khawng phawk mahmah, phawk mahmah ka hi ve. Tua mah bangin tu-in ah amah tawh hun nunung ding ka hih manin, ka inn uh kum 7 ka cin kum lian uh hi. Kum 7 sung panin ah ka zi nuntakna Pasian in hong laksak hi. Khat veivei bang ahi a kei ka ci thei hi. Hi mah taleh kei zong ni khat ni ciangin ah Pasian in note leikung bawl hi a, lei-ah na ciah ding uh a ci amah hi mawk a, kei zong ni khat ni ciang ciah ding cih ka ngaihsut ciangin ah, aw ka zi hong ngai mahmah, ka it mahmah, tun hong nusia. Tuni ciang dong Pasian in tanu khat le tapa khat hong pia in, Pasian huhna tawh Sasan zong tuni ciang dong a pasal le a tate tawh cidam hi. Mak zong tuak ung, ka lung uh zong nuam. Kei muhna no bangin nong mun ta um. Ka tute zong hoih kiuhkeuh thei mahmah hi maw. In ka lungdam hi. Hihte Pasian in hong piak hi ci-in ah lungdam thu ka koko lel hi. Ahi hang ka zi hong nutsiat ka ngaihsut ciang pen khat veivei Pasian thu i um a, van i kah zeuhzeuh ahi zong, leitungah si lian nai lo i ciang maw, phawk mahmah hun om leh kilawm hi. Ahi hang ka phawk loh nadingin bang om hiam? Ka tapa in ah, ka tanu in ah, a nu le a pa ka khasiatna a ngen khat zong thei nai lo ka hi ve tuni ciang maw. Tua ka ngaihsut ciang ka lungdam mahmah. Tua mah bangin ka zi a dam loh ciangin ah, ka tapa in sun le zan ci het loin ah a kiangah om hi. Ka zi a dam loh ciangin ka zi in ah a tapa zato paipih ding amah bek kalse hi. Hong dam thei het loh ciangin zingsang nai 6 a kipan pen hun thumna ka tapa in laih in, zan thapai semin sun hunah a kitangsam appointment paipih in, hun khat lai a guh bekin hong om hi. Himah taleh a leitung Pasian ngai ngaungau ahih manin a tha zong hong dim kik lel hi. I biak Pasian in ah nute it, pate it pen guaksuaksak lo ding hi, ci-in thungetna tawh ka pang gige hi. I biak Pasian in minthanna ngah masa ta hen. Tua mah bangin tu-in ama ing nutsiat kopa ta, tuate sung panin ka ngaihsut sut ciangin ah Pasian hong piak inn leitangte ka ngaihsut teh, ama i khutmate ka ngaihsut ciangin gen lo a hong om thei lo hi. Ka kiten uh a kipanin ka bom mi sungten nangawn ka sawp dih phal vet lo hi. Ka nik ka puan limlim, ka nasep puan limlim zong a vek a taih hi. Kikhop puan cih thadah taih kiuhkeuh lel hi. Lamdang sang. Tua mah bangin a hoih ka ci kei a, a khutma ka ci uh a, ka pa Taun hi taleh, Mangnu hi taleh, Sasan hi taleh, ka tanu Hau Nuam hi taleh ka kikum uh a. Khangluite in ah sihna dahna i tuah ciangin i tanu i tapate melmuh nang ci-in a nik a puan hawm hi. Ei koici kalsuan dih hiam? Na nu khutmate en inla ci kei ve. Haksa hi. Cikmah ka muh ngei loh hong sih tak ciang a van ka hon theih, a puankhaina ka hon theih ciang a van koih dan tek khawng pen ka pu ka pa khangah om ngei kenteh. Ai ang note khangah bel om ai maw, no zong nen tek va koih e. Ka ngen ciang ken ka zi a dingin ah hun nunung ahih ciang kei hong kep dan ka ngenna hi maw. Hun sawt na sa kei un maw, nung hehpihna un ah kei a dinga ka hun nunung hi. A phok hi lo hi. Ngai lo giat a kong ngen hi. Tua mah bangin ka tate tawh ka kikum a, nik le puan hawm dih maw, koici ding ci-in ah ka ngaihsut uh ciangin inn lam zong hopih in, bangbang le tua puan le tua khi cih tawh khensatna lianpi ka nei uh a, puannak khat le cih bang ka khengsak uh hi. Khat le nih om hi, a nik a puan om hi. Tuate pen ken ka zi melmuh nadingin kei tumtakin piahtaih dana koih sawm hi. Khat le nih in a zuau maw, a tak maw ci-in ah na muh nop vua leh hong pai un, hong etsak un. Pasian mai le note mai-ah ka zi a phok ka hi kei a, kei a dingin manpha ka zi ci-a kong pulakna hi. I biak Pasian in minthanna ngah ta hen. Zi hoih, zi pha, zi pil hong pia. Ngamtat hoih, ngamtat pha, ngamtat sian om ta leng hong it hong ngai, hong piakhia ka beh ka phungte, ka sung ka pute, ngam nih ngam thum a omte, na om omna uh ah a nungta i Pasian in a lamdang takin na muh ngei loh uh van thupha, lei thupha, kha thupha, taksa thupha, neu pen pan lian pen mimal kim hong pia ta hen. Lungdam ing. Ka zi luanghawm tungah mihing hizah ta nung tut uh ka lungdam mahmah, dam mahmah hi. Tua ahih manin ka lungdamna in ah ngen ni ci leng gen ding tam lua kei bel bei thei kei inteh. Hi mah taleh a zaknop mahmah Pasian thu, thu lai gen. I tel zawh loh hong telsak ding, a zaknop mahmah i ngaih ding thupha siapa tungah zong ngai nuam lai i teh. A yang tun nai 10 i panin 12 ciangin maw, saupi om lai e maw. Khoi khoi e khatin. Ina bang bang hi leh a zahtakhuai Pasian nasemte hi ta leh, a zahtakhuai ka sung ka pu mi siangthote mai-ah ka zi tawh hun nunung a zang ka hih mah bangin Pasian mai le note mai-ah lungdam thu a ko kik nuam hi zaw ing. Ni khat ni ciangin ka suan ka pakte, ka sisan naihuai khempeuh mah zong a kisap ciangin ka khang tangthu a laihgiat dingin zong mimal kim thu ngetsak un. Ken kei a dingin ah ka zi tungah ka hun tawpna ahih manin a nungta Pasian tungah ka zi tawh ka tate tawh Pasian mai-ah ki-apna tom nong nei lai ding aw. A kingah diam uh? Ngah maw sia? Ok, lungdam. Sihna pan a thokik ka nuntakna hong kem a nungta ka Pasian, tuni in nangma kamciamte ka ngaihsut ciangin nangma mainuai-ah ka it mahmah, ka ngaih mahmah ka zi nuntakna hi ta leh, na mi siangthote mai-ah hi ta leh, lungdam thu ko thei dingin a kei na tapa ka nuntaknate nangman hong kepsak lai na hih manin Nazareth Jesu min tawh lungdam thu hong ko ka hi hi. Halleluiah, vanglian ka Pasian, kei na tapa mawh nei ka mawhna pi mah tawh nangma mai-ah kong kikona le tangtel banga nungta na tapa na mai-ah khatvei ka zi tawh kibangin nong piak ka zi ka ta ka suan ka pak ka sisan naihuai khempeuh le na mi siangtho mai-ah lungdam thu ko theihna cidamna mimal kim hong pia lai na hih manin lungdamin Jesu min suang lungdam thu hong ko ka hi hi. A nungta ka Pasian, ka it mahmah, ka ngaih mahmah, nangma kammal note leikung bawl lei-ah ciah ding a ci nangmah na hi hi. Kum tampi ka ngaih mahmah Topa ka zi nuntakna nong lak hangin amah hi leh a piancil a kipanin ah nangma khensatna hi ci-in kei na tapa nong musak a, tua bek tham loin Pa aw, leitung a piancil a sepna kalsuan zia, ka nupa uh a ka om khit uh a suan le pak ka nei khit uh a kalsuan ziate nangman na tel hi. Na tate nong et ciangin ah Pa aw, gungek pai le ta mu Pa nangmah na hi a, ka citung uh a samdang po zah a tel Pa aw nangmah na hi hi. Tua mah bangin tuni-in ah nangmah kong sam hi. Ka zi nuntakna tawh Topa nangmah maipha kong zonnate, Pa aw, nangmah na thupha hong pia giat na hih man ka lungdam hi. Tua bek tham loin tuni-in ah Pa aw, na mi siangthote mai-ah nangmah in hong piaksa thuphate ka pulak ciangin Pa aw, nangman hong za o. Pa aw, nangmah i lungtang sungah Topa aw, suangtung lai-at bangin ah hong ciaptehsak inla, na mi siangthote adingin Pa aw, billang khat pan billang khat ah pusuak hi lo a, leitung ka nuntak sung uh a Topa aw, a khanpih siam ding le aw, hih bangmah in a nuntak hoih nuntak pha ci dingin ka tu ka tate, ka suan ka pakte Nazareth Jesu min tawh thupha hong piaksak o. Halleluiah, lungdam lua ing ei Pa aw, tuni in ah nangma nong piaksate, ka zi ka tate, Topa, ka zingnu ciat hangin kei a nungta lai-in koici pantah ding, koici kep ding, ko pa ta, ko le ko zong kithei zo kei ung ei Topa, hehnem siampa nangmah hong sam ing ei. Pa aw, ka tapa lungsim hong lawng o. Kei na tapa hong lawng o, hong nusia kei o. I mata le ka lungkhamna le ka lunggimnate Pa aw, nangman na thei hi. Tua mah bangin Pa aw, na vangliatnate, ka suan ka pak, ka sung ka pute, ka u ka nau, ka beh ka phungte tungah a lamdangin ka muhna uh hong hisak zaw ta in. Leitung mihing ka hih mah bangin Pa aw, tuni-in ah nangma mainuai-ah kei na tapa kong kipulaknate, ka ci ka sa kiphatsakna lungtangah kong ngen khelkak a om leh Nazareth Jesu min tawh mawhmainate kong ngen hi. Nangma deihna le na mi siangthote ah le ka tapa ding le ka sisan panah a piang ka suan ka pak ka u ka nau ka sung ka pute, na mi siangthote a dia kong ngen kammalte mimal kim, nangman kha khanlawhna, suaktakna, hauhna thupha, van thupha, hai, halleluiah, hong piaksak giat in. Ka it mahmah, ka ngaih mahmah tungah a bei sum le pai, ka u ka nau, ka sung ka pu, ka mipihte a hong piakkhiatnate nangman na thei hi. Cidam takin ah ka zi hun nunungah hong zangsak in. Nong piak thuphate kici ngei, tua mah bangin Pa aw, deng ciangin a na piaksa inn lum lo lum ciat, neu pen panin a ngam a ngam uh, a khua a khua uh zuan dih ei. Kha Siangtho ka Pasian, a tuanna mawtaw engine a peite na na kem in. A hawlte mit, a khut a khete na kem in. A tunga tuang neu pen pan lian pen na kem in. Ka zi tunga hong piakkhiat a nuntaknate hong piak mah bangin, na piaksa inn lum lo lum mimal kim na na tun kik in cih deih in. Sihna pana thokik na ta Topa Jesu min khat bek suangin, nong piaksate lungdam thu ko in ka neih lai uh hun le nite, Nazareth Jesu min tawh ngen ing ei, hong sang o maw nungta ka Pasian. Amen. Lungdam peuhmah ing ei. Ko unau tengin ka nu mangpha khakna la le ko le ko tha ka kipiak nading uh la hong sa nung ei. Hong pai vo le. Pau aw, puaite senpi dia. I vanin nuam a cih. U Vung Kok zong huhna ngen ing ei maw. Dena kei in kimeih set keng in ah, a kuai tam nong ci ngiungeu khau diam ah. Kei pen tua, inntekpa pen ka pa neu hi maw. In kei pen a upa tanu hi ing, khawl nuam hi ing ci. Kimeih set pha ing ei, lungdam ei leh. Karaoke senpi hia? Mangsan tumsak pak aw le hehpihna tawh. Lei nuntakna ni khat ni ciang hong bei ding a, i lei taksa zaw buan lei a suak lel ding hi. A bei thei ngei lo, mang thei ngei lo i lau kha. I hondampa tuak dingin thangvan a i lengto ding khat vei lai. Lei nuntakna ni khat ni ciang hong bei ding a, i lei taksa zaw buan lei a suak lel ding hi. A bei thei gampa tuak dingin thangvana i lengto ding. I vanin nuamah tuang i tun hun ciangin tawntungin nuam i sa ding. Agape itna tawh hong it i Topa melmu zawhna la ngai i sa ding. Tawp loin i sa ding uh. I tenna lei-ah i lutpih bangmah om lo a, i nusiat ding hi neisa i lamsa khempeuh. Lei thupina'n vantungah mun a nei lo. Khuta bawl lo kham khuapi Topa na bawlsa na om hi. I vanin nuamah tuang i tun hun ciangin tawntungin nuam i sa ding. Agape itna tawh hong it i Topa melmu zawhna la ngai i sa ding. Tawp loin i sa ding uh. Kipakin nuam un, i Topa'n mun hong bawlsak zo. Ni khat ni ciangin eite a hong la ding hi. Lei-ah mun nei lo vakvaite le tasamte, i Honpa saunuam sungah nuamin a leng den ding uh. I vanin nuamah tuang i tun hun ciangin tawntungin nuam i sa ding. Agape itna tawh hong it i Topa melmu zawhna la ngai i sa ding. Tawp loin i sa ding uh. I vanin nuamah tuang i tun hun ciangin tawntungin nuam i sa ding. Agape itna tawh hong it i Topa melmu zawhna la ngai i sa ding. Tawp loin i sa ding uh. Lungdam e. Hello. A lamdang hi kei in ah, hih a dial pen hih Columbus khua a om Pi Dawta innkuan in ah dial khat le pakkual khat pia ni ci in ah emergency tawh kong khensat pak uh ahih manin ah hun lap lo ka hih man un ah sorry peuhmah ei, tu nong pia nung ei. A pakkual ding zong pen hun kilap lo ahih manin ah dollar 150 tawh den ciangin ah na na kipia nung ei cih tua teng hi ei, lungdam ei. Tuni, tuhun laitakin ah Nu Man Niang nusiatna hangin a dah a kap innkuanpih u le naute, pawlpi mite hehnem ding, tha pia dinga a hong pai Khazih sungah u le naute hi zongin ah, melthei tanna u le nau, khualpan tualpan hong paite khempeuh tungah ZCC Columbus pawlpi tangin ah lungdamna kong pulak nuam uh hi. Hih bangin ah innteekte biakinn tuahkhak hi lo in ah ko pawlpi bupi tuahkhak thu ahih manin ah ka thanem mahmah laitak un, thapiak ka kisam mahmah laitak un ah hih bangin ah na hun uh tha le ngal te i sit het lo in ah hih bang nong piakkhiatna hangin ah kote lungsim pumpi tha khauh tuam nuam, tampi tak nuam tuam in ah khalum tuam mahmah hi ung cih tua gen phapha nuam ing. Tua ciangin ah tuni eite leitung thu tawh ahi zongin ah, kha thu tawh ahi zongin ah thapiakna hanthotna hong nei ding ZCA, Zomi Churches Alliance USA panin ah President Pu Reverend Doctor Dal Dei Piang ahi zongin, Treasurer Pu Reverend Thang Sawm Lian ahi zongin ah, note nong pai pai in ah tha nong piak manin ah ka lung uh dam mahmah hi cih siate tungah lungdam ko nuam ung. Bek tham lo in ah hih Columbus a om ahi pawlpi, Zomi Mission Church pan ahi zongin ah, tua ciangin ah Emmanuel Chin Baptist Church, Tengdawm ah, Layau, Niteng, Api Paun Chado, Ten Osia, Ten Thau Lu Chi Mia ne, Dama Mei Sui Mia Poma, ကျွန်တော်တို့ Zomi ခရစ်ယာန်အသင်းတော်ကိုယ်စား အထူးကျေးဇူးတင်ကြောင်း ကျွန်တော် ဒီကနေ ပြောကြားလိုပါတယ်။ ပြီးရင် ကျွန်တော်တို့ Columbus Columbus Myanmar Church, sorry, Columbus Myanmar Church မှာ ဆရာဆွေလေးနဲ့ ကြွရောက်လာကြတဲ့ ဓမ္မမိတ်ဆွေများအပေါ်မှာလည်း အထူးကျေးဇူးတင်ရှိကြောင်း ကျွန်တော် ပြောကြားလိုပါတယ်။ Tua ciangin ah khual pan a hong pai siate, siamahte ahi zongin ah, u le nau a kawm peuhmahte tungah zong lungdam mahmah hi ung cih, a diakdiakin ah state dang pan ahi zongin ah, India pan ah maw, i US hong zin kawm a, hong phate i sia lian pute nupa ahi zongin ah lungdam mahmah le ko khamuang mahmah hi ung cih tua zong lungdam hong ko nuam ung e. Den ciangin ah i hun man ciangin ah 11 le lang lianin ah i hun man sawm ding hang a, innteekte i hong vaihawmsak ahi sunan amau inn mai pan hong pia ding uh in ah, ahi thei leh i hun a lem theih nak leh khan ah nong zuih lai ding zong tua hong khoh nuam lai ung. A zenzen in ah nana nong zuih man nawn kei uh leh zong i hehpihna tawh innteekte hong piak an thohte nana la hamtang un cih tua gen nuam ing. Tua khit tak ciangin ah, hun man lian tak ciangin ah awngbuuk, tuibuuk zang nuamte zang hithiat in ah, tua khit ciangin ah i siluang pua mawtaw hong pai masa dingin, tua khit ciangin ah innteekte tuanna pawlpi mawtaw in hong zom ding a, tua khit ciangin ah pastor a hi thei bangbang hong paite khempeuh pastor-te tuanna mawtaw in hong zui ding a, tua khit tak ciang mipi in hong zui pan ding hi cih tua gen nuam hi hang. Innteek Men Ministry makaite in ah security hong sem uh ahih manin ah amau i hong gen bangbang in ah zui kim ciat ding in ah tua zong kong gen nuam phapha hi. Palik nih a kisam ahih manin ah a masa palik in khat in hong zui ding a, mawtaw khempeuh a bei a man tak ciangin ah palik a nihna in ah ei mipi khempeuh, mawtaw khempeuh a kikal ah amau hong kem ding uh hi cih gen nuam hi hang. Tua ahih manin ah i mawtaw meite phe leplep sak in ah damtakin pai ding hang a, palikte in a kisam bangbang in ah a mai-ah tai zel, a nungah kileh zel ci-a zong amau mawhpuak la ding uh hi cih tua zong gen phapha nuam lai ing. Tua ahih manin ah hih Bulletin tungah Hanmual address zong om ahih manin ah, GPS zang ciat in ah a liak diak in ah, a kawmkal ah a lem lo khong i om khak leh ci-in ah tua zong suaksak ing. Tua ahih manin tuni in ah na gim na tawlnate uh, na hun uh, na tha le ngalte khempeuh uh, kote thuk zawh loh Topa kiang pan a hong pai lei thupha, van thupha Topa in ah dim kik ta hen ci-in ah hong gen phapha nuam ing. Lungdam hi. Tam hang ei guai, na sia mahmah uh cei zeizai ke. Topa'n thupha hong pia in ah tuni in ah ZCA tang in ah thugenna tomno khat hun hong kipia ahih manin tua hong nei ning. In ah ZCA pen 2017 kum in ah kipankhia in ah, tu laitakin ah pawlpi 10 kipha in ah, member pen 2000 val deuh kipha in ah, hih bangin ah pawl sungah sihna hong om takteh sihgalna ci-in ah pakkual khat le dollar 5000 kipia in ah, a sum pen thusate kiang na pia khin ung in ah, pakkual pen hua teng a om pen hi in ci. In ah 239 le pia 16, tua tuni in ah hong puakkhia hi ung. Tua ahih manin ah hih Zomi pawlpi tuamtuamte kipawlkhopna sungah a kihel siate sung panin ah hong kihel thei Sia Lian Pu hong ding zeza dih uh. Mate, hei, amah ko a ding ah, EC khat hi maw, tuate Sia Piang zong ding teng ding sam in cin, hong ding pongpong la mipi lam hong a photphot deuh tuni a i hun zang ding. Khutbetna tawh muak ding nei guai, dai lua hang ei. Tuate inntek Sia Pau Pi zong dingsak himhim phot ding ni mate. In ah ko teng tu tungah hong kihel thei suak ung in ah, na na tu kui kin la. In ko teng a na makai hong kihel thei ung in ah, ka lai-at pa uh Sia Thang Neu tuni in kihel thei lo ahih manin tua hong gen nuam ung ei. Tua ahih man kum simin khawmpi kinei in, kum simin ah zong vai tampi tak kihawmkhia in ah, tu kum a kipan mission nga kikhai in ah, tu kha bang sum a kikhak ziahziah ta hi maw. Tua ahih manin ah kipawl nuam na om ua leh kei kiangah nungzaksak kei ua leh ka lawmte bang khua na kipia lo hi lai. Nen man pah teh ko pawlpi hong lut nong ci leh kong biangah kiho thei hi cih tua hong gen nuam ing ei. Tua pen ZCA pan ci ni in ah, tua khit tak ciangin ah, ko numei lampang panin ah, a pute lampang pan a hun bel hong kipia kei in, kei ding vet ka hih teh tangthu themkhat hong gen nuam ing. Paunak a lian 28 a neu 12na bang ci hiam cih leh, kiniamkhiatna in ah bang ci hiam cih leh, pahtawina in ah kiniamkhiatna piangsak hi cih. Tua hong sim pak hi ning in ah, nakpi takin ah lungdam mate, hih tengah San Mangpa ko ci-in ah, a pau pen, inn lamah zong tanu tangzang mahmah, Malaysia zong ko inn a sap khawm, Khawlnuam zong hi ei. Khawlnuamte, ya, Pa Paute, Pa Thangta, Pa Thangta na zong ding la hial a mong a dih o. Amau inn a na sap khawm in ko a pang bel pawl in ah, a pau le Pa Thangta pen Malaysia ka bu hi, hi tegel maw. Tua in ah sungta ki-it mahmah in ah Pa Cin, Pa Cin zong hong ding veva dih o. Ko teng innkuan khat hi zen ung ei, Malaysia Khawlnuam bel ding hi na dingsak nawn kei ni in ah. Khawlnuam i cih pen guai a thei lo i om na, a thei nuam na om uh na. Khut hong lam vo. Pa Pau Moses Pau i zi hi. La siam zaw sau na. Zi i zi a lel. Tua hi ciangin ah tuni in ah hong pai ngiatte hong ko zong suakta hang mate. Nuamsang. Pa Pau khat hong gen hi, hata mahmah khat hong gen hi. Nasep hamsa lua hi ciang Malaysia. A Lok Star amau om in ah, Pu Sawm aw, nasep om hi ci, bang ahia ci. Miang bawl ding, okay, na ciang thei hiam ci. Ciang thei mah ci o ci, ciang thei mah ci o. Ka papa hi, ka cian uh ciang thei lo ve. Nasep hamsat dan maw. Tuni a ka din hang kei okay cian khong. A thu a siam hi a taktakte siam lo kai ve. Ni nih khit teh ciah kik hi, tua la kithuah e. Amah nasep ngah nading hi mahmah hi leh, hih thei, hih ngiat lel ding. Sem ding hi ni puten hoihsak a leh, sem zo ding, hoihsak kei leh ciah kik ding ziau maw. Hen, tua dan a ko a kithuah ngiat hi ung ei. Tua ahih manin a sungte hong it mahmah, Pa Pau ahih manin ah, nakpi takin ah tua pahtawina pia nuam a ngei mate lungdam peuhmah cih. A tampi tak om in cin tua lakah khat bek kong gen ning in ah. Tuate hi ah, Nu Niang Man Niang le ko kizopna themcik khat. tangthu ahi zong gen nuam ing. Ko hih America pen Pu Hau Khai Suan Cin kipawlna khat nei in tua in ah a tangthu a nei in ah, Jews te in ah khang tangthu pen khang nga dong thei hi cih khat za ngel ka hi ve. Tua mah bang ko khang nga hi lo, khang sagih khang giat dong ka ciapteh uh in ah, Pu Ngak Lam Mualbem panin ah Lamzang a tun tak ciangin ah ta nga hong nei in ah, tua a upa penpen Pu Hau Khai kici. Pu Hau Khai in ah ta hon khat hong nei in ah, tua a tomin gen ni, inntekte i pu, Pu Eng Khual hong kici in ah, ko i pu leuleu pan ciang ah Pu Leng Gin hong kici, ta nih hong nei. Tua teng pan ko a ka ka hi ve ua. Amau lam pan hong pai suksuk in hih teng i gen thei ding in ah, hih teng ah tu in ah Mangnu Cian Lai maw, pasal lam peuhmah amau hih lam hong tung om lo. Tua leh numei khat Zen Khawl Nuam a kici khat Florida lam om in ah, a pa neu uh ta khat, numei nih bel thei ka hi ve. Amau lam pan maw, Pu Eng Khual Suan pan. Pu Eng Khual in ah Pu Thang Kho Gin hong nei, Thang Kho Gin i tu pen Gin khat piang, a ta pen Pau Za Kap hih teng ah a vekin ah om in cin amau lam teng. Hi amau lam teng om ahih teh tam gen ken, ko lampang panin ah tua Pu Eng Khual le Pu Leng Gin pen unau hi in, ko a nau zaw hi in ah, ko i suan sung panin ah Pu Dam Zen, Pu Dam Zen i tu Pu Zen Khan Khup, Pu Zen Khan Khup lungdim hen aw, a Dam Zen i tu pen hi hong pua uh ngei. A nung lam ngau hen aw, ZNC pu hi ei pen maw, a lukang thiuthiau. Wisconsin om in ah, tuzan a hong tung ahih manin ah, ka upi pen uh, tu laitakin ah, Man Niangte tawh ko pen, a pa lampang pan a sanggam in, nu lampang pan a ka ni uh ta ahih ciang a maw, ko kinaite in lua maw, khang lina pan kinaite in. Tua ciangin ah, tua i Dam Zen i ta pen Gin Khan Cin hi in ah, tua Gin Khan Cin i tu pen Cin Neih Thang, den a Pu Zen Khup i ta pen, Pu Dam Zen, Pu Gin Khan Cin ka pa uh, tua i tu hong ding leuleu Thangpi, tampi dingsak kei ni. Tua amau gel pa ta tu khawm pai e. Hi in Wisconsin maw, a khawm in nu bel sau bolbol in thei keng in ah, ci mai phun ni, hun sausak in cin. Tua in cin ko a u lampang pan, tate ka pate unau nih pha in ah Vung Kho Gin. Vung Kho Gin i tate sung panin ah, i u man ko ma le, a u pen hong dingsak zeuzau ding ni ngei. Hong ding pongpong diu. Hiah Cing Go Man maw, ka pano uh ta. Hi in ah, tua khit tak ciangin ah, Pau Min Thang, Kam Ngaih Cin a u zaw, Kam Ngaih Cin ding dian uh. Amau teng pen ka pano i tate maw. Tua khit ciang den ai Thang ta. Tua teng pasal lampang pan dingsak zalzal pak ni in ah, ko teng hi in ah, i vekin ah, Man Niang i sanggam teng le, a tu teng le a mo teng ding sin ua le guai. Kua teng i pha hiam tuni in ah bang bai zong in ah, va hanciam ni ci a, thu kiza kong pai ngeingai in ah, sun tawh zan tawh. Maithang muangna khat kinei ding ni ei pawl. Ko zong kinohsiat man keng in ah. Pute lam teng ci ni. I vekin hong ding pong ua phot ah. Wisconsin pan, Nashville pan, Piangpi zong den gen mang e, hia lam nawl a Piangpi. Tua ciang a Khualpu zong om e. Ka mangngilh bang om kei in ah hih teng ah, ko teng, Man Niang i sanggam la hi in cin. Tua ciangin ah Cinpite i a pute a nu lampang pan mah a pute ko teng kihel thei ung. Tua lo, state tuamtuam ah hong pai, khual le tual teng zong kei pahtawina kipia ni, pahtawina in bangci, kiniamkhiatna i cihte maw, ihmut cim lo zen a hong pai, i vek bin khual khempeuh, inntekte in hong muak dih vo, hong ding dih vo, na vek un ah. Mate. Hi in ah, nuam a ngei, hi Tulsa pan a hong pai, Pa Khupte zong in ah, Atlanta pan hong pai Khaitawng bang mu keng ei, Khaitawng zong kong ton e maw. Pasal lampang pan hi in hon khat. Phang in ah Topa in ah thupha hong pia in ah tuni in ah, hih Man Niang tungtang ah, a pau i pahtawi nopna mate, i makpa pen, eimau teng mah tawh kithuah khawm a hun nuam khat, i zat khop pikpek zah, i zah khat in ah tuni in ah zong, ei lampang panin zong, i sanggamnu, i tunu nusiat takteh, va kithawi ni ci a, hong pai, ko teng hi ung cih tua teng khat hong gen nuam ing ei. Lungdam ei, tua teng kei hun ci ni. Ai. Kong ngen mang hi la, a lungdam huai mahmah. Diakdiakin. Ka innkuanpih nu nusiat a kipan ka innvuak ngiakte khempeuh mah leh nek ding dawn dinga a gim a tawlte nakpi takin ah ka lungdam hi. I biak Pasian in nung hehnep a inn a nung giah uh. Inn lum lo lum nusia a zingsang nai 6 ciang naupangte sang dawn hun ei cia, sang khak hun ei cia na ciah uh leh Tuni a i nek i dawn dinga hong huansak ka pute lam pan hi ta leh, kei lam pan hi ta leh, nakpi takin ah ka lungdam hi. Inn lum lo lumte nusia, zi le ta nusia, nung huh nung panpihnate uh i biak Pasian in ah neu pen pan lian pen mimal kim thupha hong pia ta hen. Tua mah bangin hih mu lo a a huan mah bangin hong neksan het loin a kuaman ciahsan kei un. Hih lam pan na ciah vua le hih lam hong kipang ding a, ma lam pan na ciah vua le ma lam hong pang ding hi. A lim mahmah a khum ngaungau ka tanu ka tapa le ka sung ka pute nung huan nakpi takin ah ka lungdamin nakpi takin ah om zahzah hong neksak un. Jesu min tawh thum giat ing ei, lungdam ing ei. Ok, tuni sanggamnu Manlek i hun nung nusiatna hang in ah keimah Reverend Joseph Thang in ah khuam thungen dia hong sem in ah Sia Pau Pi tung zong lungdam hi. Tuni hong pai mimal kim tungah zong kei le kei hong meiset nawn kei ni a mate. A thei nuam leh, Pa Pau kiang na gen le cin, na dong le cin thei cin. Uda sanggamnu bel amah bel ko nidang zong kimu ngei maw, a unu pen kei U Lun cin a maw, U Lun cin a ko, U Lun in ah amah om, a nungak lai Pa Pau tawh kiten mah den a, zani zong a tanu kiang kiang in a Pa Pau tawh kiten mah na, a U Lun kiang a naunu, na naunu om gige pen tu hi lam hong paipih kam tawm mahmah hi ve, Nu Man pen maw, Nu Man le pen tam tawm mahmah khat in ah tua pen zi hoih a ngah Pa Pau hi in ah, Pa Pau pen a lungsim sungah a bangci ta na diam ci pen hong galmuh khol ing maw. Tua in ah Topa in ah a hehnem, Topa Kha Siangtho hehnem le in ah thungetna nei ciang ei Pentecost te thu um mite hi a, Pa Pau le innkuanpihte Kawlgam a om mate, U Lunte zong om ding a, amau tawh online pan hong gen ding hi. Amau zong a dah a kap ding hi. Tuate a ding thungetsak ni. ကျွန်တော်အားလုံး မတ်တတ်ရပ်ပြီးတော့ ဆုတောင်းပေးရအောင်နော်။ ဒီလိုရှိ ကျန်ရစ်သူ မိသားစုအတွက် ကျွန်တော်တယောက်တည်း မဟုတ်ဘူး၊ အားလုံး အတူတကွ ဆုတောင်းပေးရအောင်။ သူတို့ ဝိညာဉ်တော်ဘုရား နှစ်သိမ့်ပေးဖို့ ကျွန်တော် ဆုတောင်းပေးရအောင်။ ဒီဘက်က တို့ညီမ Hallelujah, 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 hallelujah. Oh, ramana shiriga sarama lama lama kasta lama kasta. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. သန့်ရှင်းသော ဝိညာဉ်တော်ဘုရားကို ဖိတ်ခေါ်ပါ။ ဒီနေ့ ဘုရားရှင် ကိုယ်တော်ရဲ့သမီး ဈာပနမှာ ကိုယ်တော် ဘုရားရှင် ဒီနေ့ ကြွရောက်လာတဲ့ သားသမီး ယောက်စီတိုင်း နှလုံးသားထဲမှာ ဒီနေ့ မလေးရဲ့ သူ့ရဲ့ အသက်တာ လောကမှာ အသက် 55 နှစ်တိုင် သူ လောကမှာ ခရီးသွားနေတဲ့အချိန်မှာ ကိုယ်တော် ဘုရားရှင် သူဒီ အကောင်းဆုံး လုပ်ပြခဲ့ပါ၏။ မိသားစုအတွက်၊ အသင်းတော်အတွက်၊ ဆွေမျိုးအတွက်၊ ကိုယ်တော် နိုင်ငံတော်အတွက် သူ လုပ်ခဲ့ပါ၏။ ထိုခြေရာကို လိုက်နိုင်သော သားသမီးများ၊ မြေးများ၊ ဘုရားရှင် ကိုယ်တော် ဘုရားရှင် အသင်းတော် သင်းသားများက သူ့ရဲ့ ခြေရာတိုင်း လိုက်နိုင်သောသူများ ဖြစ်ဖို့လဲဆိုတော့ ဆုတောင်းပေးပါ၏။ အထူးသဖြင့် သူ့ရဲ့ ခင်ပွန်းတဲ့ ပါပါအတွက် ဆုတောင်းပေးပါတယ်။ သူဒီ သူ့ရဲ့ ချစ်ဇနီးသည်ရဲ့ ပြုစုယုယမှုဒီ 1990 ကနေ စပြီးတော့ ပြုစုယုယခဲ့တာ ယနေ့တိုင် သူဒီ ချည်မွေးမလောင်း ဘယ်လဲ လက်မွေးမလောင်းဘဲ သူနေလာခဲ့တဲ့အရာပေါ်မှာ ဒီနေ့ သူဒီ ဘယ်လောက်ပဲ လွမ်းဆွတ်သတိရမယ်ဆို ကျွန်တော် သိနေပါ၏။ ကိုယ်တော် ဘုရားရှင် အထူးသဖြင့် ပါပါပေါ် နှစ်သိမ့်မှု ပေးသနားပါ။ သန့်ရှင်းသော ဝိညာဉ်တော် ဘုရားရှင် သူ့ကို အထူးနှစ်သိမ့်ပေးသနားတော်မူပါ။ ကိုယ်တော် ဘုရားရှင် သူ့ရဲ့ သူနဲ့အတူတကွ သူ့ရဲ့ သားသမီးများ အားလုံးပေါ်မှာ ဝမ်းနည်းမျက်ရည်များ ဝိညာဉ်တော် ဘုရားရှင် နှစ်သိမ့်ပြီးလည်း သုတ်ပေးသနားတော်မူပါ။ ဗမာပြည်မှာ ကျန်ရှိနေတဲ့ ကလေးမြို့မှာရှိတဲ့ ကိုယ်တော် ဦးလုံးနဲ့ သူပါရှိတော်ပါ။ သူလည်း သူ့ရဲ့ညီမရဲ့ ခေါ်တော်မူခြင်းနဲ့ ပတ်သက်လို့ သူ့အနေနဲ့ စိတ်ထိခိုက်မှာ ဖြစ်ပါတယ်။ ရှိတဲ့နေရာမှာ သူ့ရဲ့စိတ်ကို ဝိညာဉ်တော်ဘုရားရှင် ကုစားပေးသနာတော်မူပါ။ အို ကိုယ်တော် ထာဝရမြတ်စွာဘုရားရှင်၊ ဒီနေ့ ကိုယ်တော် အို ကျွန်တော် ချစ်လှစွာသော မန္တလေးရဲ့ အသက်တာမှာ ကိုယ်တော်ဘုရားရှင်၊ လောကမှာ ခရီးသွားနေတဲ့အချိန်မှာ သူ့ရဲ့အသက်တာမှာ အကောင်းဆုံးလုပ်ခဲ့တဲ့အရာပေါ်မှာ အို ယုံကြည်သူ အယောက်စီတိုင်း အသက်တာမှာလည်း သူ့ကို စံနမူနာယူထိုက်သော မိသားစုဝင်များ၊ အသင်းသူအသင်းသားများ၊ ဆွေမျိုးများ ဖြစ်ပေါ်အောင်လည်း ဘုရားရှင် ဆုတောင်းပါ၏။ အို ဟာလေလုယာ။ ဒီကနေ ကျွန်တော်တို့ မြေမှုန့်ကလာ၍ မြေမှုန့်သို့ ပြန်သွားမှာ ဖြစ်ပါ၏။ ကျွန်တော်တို့ရဲ့ ပုထုဇဉ်၊ ကျွန်တော်တို့ရဲ့ ဒီခန္ဓာကိုယ်သည် မြေမှုန့်ကို သွားမှာ ဖြစ်ပါ၏။ ယေရှုခရစ်တော် ဒုတိယအကြိမ် ပြန်ကြွလာတဲ့အချိန်မှာ ထိုမြေမှုန့်ကနေစပြီးတော့ သူ့ရဲ့ဝိညာဉ်သည် ကိုယ်တော်သည် ကိုယ်တော်ရဲ့ ရင်ခွင်တော်ကို သူရောက်ရှိသွားမှာ ဖြစ်တဲ့အကြောင်း ကျေးဇူးတော်ချီးမွမ်းပါ၏။ သူနဲ့အတူ ကျွန်တော်တို့ ပြန်လည်ဆုံစည်းနိုင်ဖို့ရန် ကျန်ရစ်သူ မိသားစုများသည်လည်း ယေရှုခရစ်တော်ကို ကယ်တင်ပိုင်ရှင်ပဲ လက်မခံသေးသောသူများသည် ယခုပင် လက်ခံနိုင်ခွင့် ပေးသနာတော်မူပါ။ ဟာလေလုယာ ဘုရားရှင်။ ဒီနေ့ ဒီသမီးရဲ့ အသက်တာအားဖြင့် ဒီမှာရှိတဲ့ သားသမီး အယောက်စီတိုင်းသည် သူ့ရဲ့ ရုပ်ခန္ဓာအားဖြင့် ကြည့်ရှုသူ အယောက်စီတိုင်းသည် သံဝင်္ကရသောသူများ ဖြစ်စေတော်မူပါ။ ဟာလေလုယာ။ တနေ့ ငါတို့လည်း သေရမှာပါပဲ။ ဒါပေမဲ့ ငါတို့ မသေခင်မှာ အို နမလက်လိုပဲ ကျွန်တော်တို့ အကောင်းဆုံးလုပ်နိုင်သောသူများ ဖြစ်ဖို့အတွက် ကျွန်တော်တို့ တယောက်တစ်ယောက် တည်ဆောက်စရာ ခွန်အားပေးစရာများ ဖြစ်စေတော်မူပါ။ ဟာလေလုယာ။ ဒီနေ့ ကျွန်တော်တို့ အစီအစဉ်ပြီးတဲ့အချိန်မှာ ဈာပနအစီအစဉ် မြေမှုန့် မြေသို့ ချနှံခြင်းပြုမှာပါ။ ထိုအချိန်မှာ ရာထူးများ ကောင်းမွန်ခြင်း ပေးသနာတော်မူ ကျေးဇူးတော်ချီးမွမ်းတယ်။ ဒီနေ့ နှုတ်ကပတ်တော် ဝင်ရမယ့် ဆရာနဲ့သူပါ ရှိတော်မူပါ။ ကိုယ်တော် ဘုရားရှင်ရဲ့ ဒီနှုတ်ကပတ်တော်အားဖြင့် ကြားနာသော အယောက်စီတိုင်းသည် အသစ်သောခွန်အားနဲ့ ပြန်သွားနိုင်ခွင့် ပေးသနာတော်မူပါ။ ဟာလေလုယာ။ ကျေးဇူးတော်ချီးမွမ်း၏။ ကိုယ်တော် ဒီနေ့ အစီအစဉ်တစ်ခုစီတိုင်း ကိုယ်တော် လက်ဝဲထဲမှာ အပ်နှံရင်း ကိုယ်တော် ဘုရားရှင် ပပအောင်နဲ့ မိသားစု အယောက်စီတိုင်းနဲ့ ကလေးမကျန်တဲ့ ဦးလုံးတို့ရဲ့ ကျန်ခဲ့တဲ့ ဆွေမျိုးသိုင်းဝိုင်းများအတွက်လည်း ဆုတောင်းပေးတဲ့အခါမှာ တပါးတည်းသော သားတော် ကယ်တင်ပိုင်ရှင် နာဇရက်မြို့သား ယေရှုခရစ်တော် နာမတော်ဖြင့် ဒီနေ့ အစီအစဉ်အားလုံး ကိုယ်တော် လက်ဝဲထဲ အပ်နှံပါ ဘုရားရှင်။ အာမင်။ kikhenna mun mah hi ei. Thil leitung pen khawlsuakna hi kei, a tawntung khawlna Jesu a ngak, thangvan nunnuam Jerusalem ah. Tua mun tun ciang kumpi mai-ah, lukuk tung a site liamliam ding, vangliatna puanpi ka silh ding a, tua mun in samgi bang khen nawn lohna, dahna mittui nul nawn lohna mun. Natna sanna om nawn lohna mun, dahna mittui nul lohna ah, tasa mi siangte tuanlenna mun. Ni khat ni ciang va bang ka leng ding, a paisa lawm le ut le ning, hong kan Jesu ut pawn ka len ding. Tua mun tun ciang kumpi mai-ah, lukuk tung a site liamliam ding, vangliatna puanpi ka silh ding a, tua mun in samgi bang khen nawn lohna, dahna mittui nul nawn lohna mun. Natna sanna om nawn lohna mun, dahna mittui nul lohna ah, tasa mi siangte tuanlenna mun. Ni khat ni ciang va bang ka len ding, a paisa lawm le ut le ning, hong kan Jesu ut pawn ka len ding. Tua mun tun ciang kumpi mai-ah, lukuk tung a site liamliam ding, vangliatna puanpi ka silh ding a, tua mun in samgi bang khen nawn lohna, dahna mittui nul nawn lohna mun. Tua mun tun ciang kumpi mai-ah, lukuk tung a site liamliam ding, vangliatna puanpi ka silh ding a, tua mun in samgi bang khen nawn lohna, dahna mittui nul nawn lohna mun. za kingak hi. Hihna mun luanna singa kum kilawhna. Aw, tua munah. Tua man ni bang pha, khen ta ni, khen ta ni, om khawm lai leng nuam lai, nunte hong khen. Khitui luang a kikhenna hi leitungah, lungkhamna meipi sing nuai-ah, khut tawh hong len ding i Topa hi. I kimu ding ma tengin a tawntung hun gal khatah, van khuapi tua la le a tung masa kingak hi. Hihna mun luanna singa kum kilawhna. Aw, tua munah. Tu-in kikhen hang, lungciam kimu kik ding, thangvan khuapi tua la kikhen nawn lo ding. Khitui luang kikhenna hi leitungah, lungkhamna meipi sing nuai-ah, khut tawh hong len ding i Topa hi. I kimu kik ma tengin a tawntung hun gal khatah, van khuapi tua la le a tung masa kingak hi. Hihna mun luanna singa kum kilawhna. Aw, tua munah. Luang kikhenna hi leitungah, lungkhamna meipi sing nuai-ah, khut tawh hong len ding i Topa hi. I kimu kik ma tengin a tawntung hun gal khatah, van khuapi tua la le a tung masa kingak hi. Hihna mun luanna singa kum kilawhna. Aw, tua munah. Bang pha maw, Nu Man? Kha leh tuni-in ah leitung khualzinna gam ahih manin ah khualzinna panin hong ciahsan Nu Man hangin i dah a, ahi zongin ah Pasian geelna ahih manin tuni-in ah eite let theih om lo, i Topa geelna tawh a kalsuan ahih manin leitung pen. Tua ahih manin ah tuni-in ah a dah a kap mi khempeuh, papaute, ahi zongin ah sasante, mate, cinpite a kipanin u le nau sungah a dah a kap mi khempeuh le pawlpi khempeuh tungah Topa kiang pan hong pai hehnepna a thakin ah Topa in tungsak ta hen. Kha leh tuni-in ah hih bang hun ciangin ah inntek siate in zong hun zang leh a kilawm zaw hi napi-in, ahi zongin ah Pasian a itna le tuni-in ah kipawlna a itna uh tawh a cing lo pen keimah hun hong piak manin ah inntek siate, pawlpite le lai-ah inntek papaute mahmah tungah zong lungdam hi cih lungdamna pulak masa nuam ing. Kha le Pasian kammal lamah i lut ding a, Sawltak lian 21 a neu 13 le 14 sim ni. Sawltak lian 21 a neu 13 le 14. Ahi hangin Paul in, bang hangin kapin ka lungsim hong kitamsak na hi uh hiam? Bang hang hiam cih leh Topa Jesu min hangin Jerusalem ah natna, matna le henna thuak bek tham loin a si ding dongin ka kigingkhol zo hi, ci-in a dawng hi. Neu 14na ah ka khoh zawh loh uh ciangin bangmah gen nawn loin Topa deihna bang hi ta hen ka ci uh hi. I simkhiat Topa kammal tuni-in ah eite a dingin a thakin ah Topan thupha hong hisak ta hen. Khai le hih lai-ah Pasian kammal i thubulphuh dingin ah thulu dingin kiginkholhna, ahih kei leh kisakkholhna, Mangte pau le readiness ci-in ah tua khat tungtawnin ah a tom thei pen le hun a lap dingin ah tua thakipiakna in ah i nei thei kei zongin Pasian in ah ama kammal ho a mopsa ahih manin tua kammal in mimal kim hong lawng henla, tua kammal in ah a thakin ah hong hehnem ta hen. Hih lai-ah kiginkholhna, kisakkholhna ci-in ah Paul in ah kei pen a si ding dongin a kigingkhol in ka om zo hi ci hi. Halleluiah. Amah in ah sih nading thei, a si ding ahih lam thei, a si ding dongin ka kiging hi ci. Hih Lai Siangtho i et tak ciangin ah Paul in ah khualzinpi thum vei na na nei a, khatna pen Sawltak 13 le 14 i et tak ciangin ah amah in ah khualzin masa, first missionary journey na na ci-in ah tua lai-ah AD 46 pan 48 sung khual na na sinin, tua lai-ah amah in ah tai 1400 na na zinin, amah tawh Barnabas tawh John Mark, Mate, Marku tawh amau teng na na zin uh hi. Khuaguk na na pha in ah tua khit tak ciangin ah kileh in, tua tungtangah Marku in ah a cihtak loh manin ah amah in pen a tawp dong zui loin ciah in, tua khit takteh Barnabas in ama dingin a tanau ahih manin na na gum ci pak mai ni. Tua tawh amau phuaih pen hong kikhen uh in ah Barnabas le Paul pen hong kikhen hi. A khualzin nihna tak ciangin ah Sawltak a lian 16 panin ah 18 a neu 22 ciang hi in, AD 49 panin ah 53, kum 4 sung na na zin a, tua lai-ah tai 2800 zinin ah tua hun sungin ah Korin pen ama i khualzinna i headquarter in ah na na zangin ah kum 4 sung na na zinin, tua lai-ah Barnabas tawh kikhen khin ahih manin ah tua lai panin Silas le Timote in ah na na zui hi. Tua khit tak ciangin ah a thum veina hong zin leuleu in ah Sawltak a lian 18, 23 panin ah 21 a neu 17na, tua i sim huam teng pen a khualzin thum veina a tawpna hong hi in ah, AD 53 panin ah 58 dong, 54 pan 58 dong kum 4 na na zin hi. Tua lai panin ah Paul tawh, Timote tawh, Luke tawh le midang tawh na kithuah in ah tai 2700 na na zin hi. Tua a zin a ciah kuan, a man kuan tak ciangin ah Sawltak 20na sung pan i etsuk takteh bang mu hiam cih leh, Efesa khua a pai ding hi in, tua tungin pen Efesa pen ama i headquarter na na hi. Efesa khua pai dingin ahi, a pai laitakin ah khua khat panin a upate sam in ah kidawnsak in, tua khit takteh upate tawh kithuah sungin, Asia Minor sung teng ka zin sungin ah note tawh i kithuahna sungah ka nasepte, Jesu hangin gupkhiatna thu ka genna khempeuh note na thei uh a, ka sep khempeuh na thei uh hi. Tu-in ah ci-in ah aman thuvaikhak na na nei ahi ve. Tu-in ah note in ahih leh hih lai-ah ken kong hilh ding teng kong hilh khin a, ka sep ding teng ka sem khin a, ahi zongin ah ka paipaina khuate ah Kha Siangtho in kei hong hopih in ah, bang piang ding kei tungah cih pen thei lo in ah, ahi zongin ah mat ding, hen ding le hamsatna thuak ding bekbek Kha Siangtho in hong gen den hi ci mawk ahi ve, Paul in ah. Tua khit tak ciangin tua teng gen in ah note tungah hong hilh khin ka hih manin ah, pawlpi na na kem un ci-in upate kiangah vaikhak in, note in ah tua pawlpi na na kem un la, hoih takin ah na na makaih un ci-in ah, gen suksuk ci ni. A tawpna pen ah a kikhen ding uh hi ta, Jerusalem lam zuan ding hi ta, a ciahta ding hi ta. Tua lai panin ah Paul in ah bang ci hiam cih leh, amah in ah a upate khukdin in thu ngitsak in, tua panin ah kikhen in, amau zong nasa pipi, hamsa pipi in ah kikhen uh hi. Tua takteh Paul pen Jerusalem lam zuan in ah hong pai in ah, a tom in ah ci leng tembaw tawh hong pai ahih manin ah, tua hong paina panin ah, amah in ah Tyre khua a cihna hong tung. Tua lai panin thu um mi a kan uh leh vante kisuahkhia ahih man khawl in ah, kal khat khawl in thu um mi a kan uh leh pawlkhat na om. Tua thu um mite in zong Jerusalem ah pai leh pen a sih ding bekbek Kha Siangtho in na hilh ahih tak ciang a, pai kei in ci-in ah kho uh in ah, ahi zongin ah amah pen pai leuleu in, tua khit takteh Caesarea a cihna khua hong tungin, tua lai-ah Philip na om in, Philip inn na tung a, tua lai panin ah a tanute li Pasian nasem, Pasian thugen om in ah, tua lai panin ah Judah gam panin kamsang khat hong pai leuleu in ah, tua hong pai takteh tua kamsang nu in ah Paul ii kawnggak lakhia cihciah ta hi, sut in ah, amah tua kamsang nu in ah amah le amah a khut pen hen in, a khe khong hen in tua kawnggak tawh, Jerusalem ah hih kawnggak neipa pen hih bangin a kihen ding hi, ci-in ah tua kam hong sang ahi ve. Tua tak ciangah tua lam thu umte in ah pai kei in ci-in ah kho leuleu. Ahi hang amah pai in ah hong pai suksuk. Tua khit tak ciangin ah, den a i sim Lai Siangtho, bang hangin hih bangin hong khokho na hi uh hiam? Kei pen a si ding dongin a kiging khin ka hi hi. Ka lungsim kitamzan in note in kap liangin ahi ban bangci a hong khokho na hi uh hiam? Kei pen a si ding dongin a kiging khin ka hi hi, ci. Halleluiah. Halleluiah. Tua lai-ah a puak mipa pen Topa in ama sih ding pen, amah in ah bangbang a piang zong, ka tungah bangbang a piang zong, kei pen a kizo sinsen ing ci, ama lampang pan a readiness mate, kiginkholhna amah nei kingkeng ahih manin, amah pen lunghimawh lo takin ah bangbang a piang zongin Topa ii deihna bang hi hen, ci-in ah amah pen mainawt dingin ah pai teitei in ah, a nuai-ah bang ci hiam cih leh, tua bangin ah hong paisuk takteh Jerusalem hong tungin, tua panin ah thu um mite na na dawn, tua James inn ah hawh, tua khit takteh a tomin ah ci leng, biakinn sungah a lut a, ahih takteh hong kiman ngei in, hong kimat takteh bang ci, a tomin ah ci leng kum 2 sung hi in, AD 59 le 60 kum pawl hi in. Tua panin a thu tuamtuam kisicin pai toto in, tembaw tawh sawtna ciang Rom kipuak a, Rom panin ah, amah in ah, a pualam ah bangci ding hi a, hih a cechoh tawh om zel in ah, tuate thong sung lut zel in, lai khawng tua panin a gelh tampi i Lai Siangthote om in. Tua panin a tawpna ah thah dingin thu kikhen a, tua Paul pen a ngawng mate, sumdan a sing a kitan, tua tungah a ngawng hih bangin ah dawh in ah hei tawh kisat in ah Paul pen hong si hi. I gennopna, amah in ah Pasian in bang deih cih pen tel lua ahih manin, tua a nuntakna pen, aw, hong khokho kei unla, ka lungsim hong nasak kei unla, hong khokho kei unla, kei pen a si dingin a kiging ka hi ci. Halleluiah. Tuni-in ah Nu Man Lik pen zan a Pa Pau in hong gen leh, Pasian sungah nungta ni ci-in ka gen leh, zan a ama gen danin gen ni ci leng, na tawkek tawh tua banga na om lai pek a kei pen piangthak hi ning hong ci ci maw ka hi. Halleluiah. Halleluiah. Amah pen piangthak sitset, amah pen na ready khin lua hi maw ka hi ve. Topa'n minthanna ngah ta hen. Tua ahih manin ah hih banga ready taka a om mite pen bang tawh kibang hiam cih leh, Pasian tawh a kimu ding, Pasian Jesu tawh a kimu ding hi ci. Luka lian 12 a neu 35na pan i etsuk takteh Jesu tawh kimuhna. Sihna i cih pen Jesu tawh kimuhna. Halleluiah. Amah zong hih lai-ah Luka sung i et takteh Topa Jesu in thugentehna khat na na gen in ah, a thugentehna ah mi khat tu-in ah no pen na kawng uh gak un, na meite uh vak un, tua bangin ah kiging kholsa in om un. A topa pen mopawi panin ah hong ciah in, tua a nasemte in ah inn panin ah a dawn dingin a kigingsa a a om mite bang un ci hi ve. Tua dan a kigingsa a a om dingin ah tuni-in ah mimal kim Topa'n thupha hong pia ta hen. A kigingsa in a omte bang un. Tua banga a kigingte pen mi hampha mahmah hi. Tua a topa a tun tak ciangin pheksa in ah tuate in ah kong hon ding a, a topa lut ding a, a topa mahmah in ah an pia ding a, amah mah in na sepsak ding hi ci lian hi. Tua khit tak ciangin Topa hong pai ding hun i cih pen, a Topa hong pai ding hun i cih pen zankim zong hi thei, zingsang lam zong hi thei manin, tua danin a kigingin a om mite, tua nasemte bangin na om un ci. Tuni-in ah Jesu hong pai ding cih pen en bang hun thei lo. Tua ahih manin ah sun cih zong kigen thei lo, zan cih zong kigen thei lo. Jesu hong pai ciangin ah tuni-in ah ei a dam laite in ah a ready sa a, a kigingsa in ah om dingin mimal kim Topa'n a thakin thupha hong pia ta hen. Nu Man pen amah tuma kum 10 bangzah lom hiam khat pek a amah ready khin hi mawk ahi, amah khamuang kingkeng. Tua ahih ciangin ama dinga lunghimawh huai om lo ahih manin tuni-in ah ama paina pen Pa Pasian kiangah pai cih pen tel cih takah tel sinsen hi ve. Topa'n minthanna ngah ta hen. Tua mah bangin Mate a lian 25na sung i et takteh mipil nungak 10te tangthu in ah i mu a, ngate ready loin, ngate ready in, tua ngate ahih leh a meivak uh tangsak in ah zankimin mopawi zipipa hong pai tak ciangin tua ngate ahih leh meivak tangsak in, ngate a haite in ahih leh a meivak uh nei lo ahih manin, namgimtui nei lo ahih manin leitawm uh a, tua khit tak ciangin amaute a pai kik takteh kong na kikhak khin ahih manin, Topa, Topa aw ci-in a sap hang, note kong thei ngei kei hi ci. Tuni-in ah tua namgimtui Kha Siangtho a neite pen kong kihon a, rapture hong tun takteh tua Kha Siangtho a neite pen pai ding a, tua Kha Siangtho namgimtui a nei lote pen note kong thei ngei kei ding hi, kong thei ngei kei hi ci ding ahih manin, tuni-in ah a ready thu um mite ahi dingin Topa'n mimal kim thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Tua ahih manin ah tuni-in ah i nuntakna sungah kiginkholhna, kisakkholhna i et tak ciangin hih lai-ah Nu Man pen amah a kigingkhol tampi, ama tangthu a hoih tampi zaknate hangin ah angtang hi hang. Amah bang mi kihamsa hi. Tua ahih manin ah tuni-in amah bangin ah tuni-in ama paina ah a pai ding, ama paina pen tel a a khamuang dingin ah mimal kim Topa'n a thakin thupha hong pia ta hen. Jacob in ah Piancil 28na sung a neu 10 pan i et takteh, Pasian tawh na na kimu in, tua vantungmi mun khatah amah pai in, Beersheba panin ah na na paikhia Haran lam manawh. Tua lai-ah zan nitak khua mial ta ahih manin Jacob pen hong ihmu in ah hong lum in, a lup takteh Jacob in ah mang khat hong man, a mang sungah vantung mite pen ken lei khat vantungah kidawhto in ah kahto, vantung mite kahto a tuaksuk a mangah mu. Tua khit tak ciang Pasian in ah na pa Abraham, Isaac Pasian ka hi hi, thupha kong pia ding hi, ci-in ah thupha tampi tak, kamciam tampi tak pia a tom in ah. Tua teng khempeuh a man khit takteh amah pen khanglo ahi ve. A khanlawh takteh aw, hih pen lamdang si e, ci-in ah amah pen lamdang sa in ah lau hi ci. Tua bangin ah lau in ah om in, a neu 17na bang ci hiam cih leh, amah lau a, hih mun bangzah in lamdang ahi hiam? Hih in Pasian inn lo a dang hi lo a, hih in vantung lutna kongpi ahi hi, a ci hi. Halleluiah. Amah Pasian tawh kiho in, lamdang sa, aw, hih mun pen Pasian inn lo a dang hi lo a, hih pen vantung lutna kongpi hi ci mawk ahi ve. Halleluiah. Tua ahih man tuni-in ah Nu Man pen amah vantung lutna kongpi ah a na lut ta. Halleluiah. Thu um mite i sihna i cih pen vantung lutna kongpi ah a na lutna na hi a. Tua ahih manin ah vantung lutna kongpi ah amah pen a na pai khin, vantung kongpi ah a na pai khin, a na tung khin ahihna pen tuni-in ah ei thu umte in ama paina tel in ah ama paina munah eite zong a pai dingin ah khamuang dingin ah Topa in mimal kim thupha hong pia ta hen. Hih lai-ah Pa Pau ka thapiak nop ah Campus Crusade for Christ a kici a pankhia pa in ah zi nei in ah, a zi neih zawh nai 24 ciangah a zi motor accident ah si ahi ve. Aw, a kiteng bekbek hi ta hang a maw ci hi ci ahi ve. A kiteng bekbek, nai 24 sungah a zi si. Amah in bang ci hiam cih leh, a kiteng bekbek hi ta hang a maw ci-in ah, tua bangin ah tam na na lo ahi ve. I gen nopna tuni-in ah mi tampi takin i mai-ah ei sangin a siahuai zaw tampi tak a na tuahte sungah tuni-in ei pen Topa in suan le khak, tu le tate dongin thupha hong pia a, inn hoih lo hoih thupha tampi hong pia, neih le lam thupha tampi hong pia, amah tawh sepkhop tampi tak Topa in hong pia, kum tampi hong damkhawmsak ahih manin tuni-in ah tua Topa in ah hihte tungtawnin kihehnem siam a, aw, kei bek hi kei ngei, kei mai-ah mi tampi takte in a na tuak khin hi ei ci-in ah tha a la siam dingin Topa in thupha hong piaksak ta hen. I gen tak ciangin ah, i zak tak ciangin ah, bangzah ta in ah lungkimhuai lai hiam cih leh, amau pen ki-it cih taka ki-it mate, sepna peuh ah mate, kithutuak cih taka kithutuak, ki-it cih taka ki-it, gen theih vet om lo ci mai ni. Ahi hang mi tampi takte in ah a sih uh ciangin lungkim lo sa a si nangawn om hi ei mi. Amau pen lungkim cih taka lungkim, kikhen zo lo zah dong. Gilbert a kici mi khat gen zel thei ing in ah, tua pa in ah California han a tavuan nei khat kiangah thu dong hi ci hi. Nang hih lai-ah, hih a kum tampi hih lai-ah han ah na semsem ci leng, hih han a na nasepna ah han pen a tam man penpen bangzah khawng ahi a, kua bang ahi hiam ci-in a dong hi ci a, Gilbert in ah a dot leh, aw, ci-in lunghian om vet lo in a man pen theisuk ziau hi ci hi. Tua leh mi khat om mah hi. Tua pa pen, amah pen a zite tungah khasia, a tate zong thudon lo, kikhen. Tua bangin a kikhen in tua khit takteh will a cih Mangte in ah hih i lungsim deihna ci ni in ah, i sih ciangah i gam khong kuan luah ding cih dan a laigelh in ah, tua pen a will sungah, ka sih ciang ka gamte kuamah pia lo ding, ka sih ciangin ah dollar teng 2 ka han a dingin a zang ding ci hi ci hi ve, tua will gelh. Tua bangmah a, amah a sih tak cianga a han pen tua banga bawl hi ci. A sih tak cianga tua bang bawl in ah, a han kuang pen cini tawh mate, bronze tawh a kibawl, 18,000 man. lei hi ci. A tua han tavuan neite in ah a teng nih bei ding ci mawk ahih ciangin tua leisak. A mai-ah man kithuah, tua lai-ah mansan ah lingpak pen 25,000 man thuahsak. Tua khit teh a dang teng khempeuh a tuamtuam, funeral home sapkhawi zong bang teng khat bei. A sawt ciangin teng khat cian lai ciang a zat nading om lo ahih ciangin pak pen teng khat man lei hi ci. Tua tawh teng nih man a kivui hi ci. A kivui tak ciangin ah mi bangzah in zui hiam cih leh mi thum bek in tua funeral service pen mi thum bek kah hi ci ahi ve. Tuni in ah i gen nopna, mi tampi tak leitungah lungkim lo sa a, innkuan kitam sa a si zong tampi tak om a, hante bangzah tan tam man ta leh zong vantung tung ding maw cih pen amah khan om lo. Ahi zongin ah tuni in ei innkuan nuam takin ah Topa in ah hong bawl a, kikheng lah ngaungau in ah Topa in hong bawl a, ahi zongin hong nei Topa in vantung tung ding a Nu Man pen ready a hong koihsak pen tuni in ah eite adingin lungdam huai pen thu hi ahi. Topa in minthanna ngah ta hen. Tua ahih manin tuni in ah i nuntakna sungah ei Pasian in ah thupha hong pia in, biakinn dim zihziah in ah Topa in puak in, mi thum bek, teng nih man a a kivui mipa pen mi thum bek in kah a, ahi zongin tuni in ah eite lungkim huai takin tuate leitung nate sangin a thupi zaw pen vankham khuapi a luah dingin tuni in ah Nu Man Lik pen a pai ahih manin, hih mun in ah vantung lutna kongpi hi lo hiam? Topa in minthanna ngah ta hen. Tua ahih manin ute naute, naupangte ci ni in ah hih lai-ah Sasante ahi zongin, Cinpite ahi zong thang pia nuam ing. No pen tagah dan in ah kingaihsun kha mai thei. Tagah hi lo na hi ve uh a. Halleluiah. Kei pen ka neu lai-a ken zong thei loin tun ka nung tuat kik a ka theih ciang ci ni in ah, kei pen nung deuh a ko un hong nusia hi ve. September 25 ni hong nusia in Kawl khua ah. Amah zong nidang a bel tu mah kum nih val lai khawng ah a cina in ah Kawlpi puak in dam in ah, a tom in ah ci leng piangthak cih kitel sinsen ka hih man un ah tua in ah hong hehnem in ah, tua tawh tha la thei ci ni in ah. A yang ka nu'n pen, ka u in pen ka nu le ka pa le ka naute zong nusia khin om in ah, tuate han bawl ding pen hong gen in ah, a mualsuangte zong amah a suah a sih ni cih hong kithei nawn lo, a mun zong kithei nawn lo. Tua pen a han mual bek bawl ni hong cih pen kikum kum pan le, amah pen lupna tung pan a kia in ah nitak khat a cina khol lo a hong nusia vat ziau ve. A kei zong a cina cih zong bangmah a kithei hi lo. Hong nusia vat ziau ahih ciang a bangmah hih man lo. Tua teng tawh ken zong tu teng pen a man laibu khat ah ka nute ka pate hong nusiatna pen na na ciamteh bilbel, ken bang a suah ni zong thei lo, a sih ni zong thei lo. Ka nu pen kum 5 khong ka phak lai hong nusia. Ka nu suah ni, a sih ni, a leh a suah ni, tu mah a ka tuat tawm in ah a bawl uh ciang a tua ka ui laigelhna sung pan ka ciapteh uh in, ka nu pen kum 39 bek dam zen ahi ve. In ah ka pa pen ka tan 5 lai a hong nusia. Ka nu nusiat ma ka nau kei nuai a lian khat in ah numei khat in hong nusia. In tua dan teng ka pa pen ka tan 5 lai hong nusia in ah, tuni in ah i gen nopna ah hih lai Sasante pen nu pen kum 55 cih pen, aw, tua sangin nu a nei lo baih zaw mi tampi na na om lai. Halleluiah. Tua ahih man tuni in ah ei pen i gen nopna ah kei bang hi leh zong tua bang mah ka nu pen tel lo khol mel lo khat ah om mialmual in ah, tuni in ah i nu pen Topa'n hih lai-ah picing a hong nusia khin ahih manin ei a dingin ah tagah zong hi nawn loin, tuni in ah Pasian sungah a picing in ah Topa'n nu nuntakna tungtawnin nu hong musak ahih manin, a lamdang takin ah tuni in ah tua tungtawnin a kihehnem siam dingin Topa'n ah thupha hong pia ta hen. I nuntakna sungah khat veivei ciangin ah hamsa sa in ah lunglengin khuangai in i om thei a, den a i gen mah bangin ah ei nuntakna ei tuahte pen mi khempeuh in i mai-ah a na tuah thu hi-in, tua ahih manin ah i nisim nuntakna sungah mite i tuah thute sung panin mi khat, Spafford a kici mi khat in ah bang na ci hiam cih leh, a ta teng thum na na mansuah in ah, a tomin ah ci leng Chicago panin ah khualzin in tembaw tawh pai, a pa pen amah om, a zi le a ta teng thum tawh li tembaw tawh khualzin a pai. A pai tak ciang 1874 kum hi in ah, a pai takteh a tomin ah ci leng tembaw tuahsia in ah, Pennsylvania pan a a zinkhia hi in, kai loin tembaw tuahsia. Tua panin ah tua a nu in ah a ta teng tembaw tuahsia takteh tembaw tum dit a, a ta teng a that tungnung lamah samto in thu ngenin, Topa, nangma deihna om leng suaktasak in, ci-in ah thu ngenin, ahih kei leh zong na deihna bang hi ta hen, ci. Tua tawh thu ngen tuteh a tomin ah ci leng tembaw tum in ah mi khempeuh si. Tuate sungah tua a nu pen ni 10 khit khawng ciangah tua tui tembaw tumna tungah hong lamkhia hi ci. England ah a tomin ah ci leng suakta in ah tua panin, tua hun lai in ah cinan khawng bek ahih manin a lawmpa Chicago a om pen sikhausa ci-in ah, safe alone ci-in ah tua hopih in tua khit teh kikhia ta, kiho thei nawn lo. Kei bekbek suakta ing, kei bekbek suakta ing ci-in ah, tua khit takteh tomin ci leng a lawmpa in ah va delh in England ah. Tua laitakin ah D.L. Moody te in ah crusade bawl in ah a va pai laitak hi in ah, Augsburg a cihna pai in, tua panin tuate in zong crusade bawl khawlsak in ah Liverpool a cihna England gamah va delh a, va hehnem a. Tua panin ah hong ciah tak ciangin 1876 ciangin, dena gen, aw, Pasian deihna hi ei, kha a ding hoih bel ei, ci-in ah tua a kammal pau pen la in ah hong phuakkhia in ah, tua a la pen hoih bel hi, kha a ding hoih bel hi, hoih bel hi, it is well mate for my soul ci-in ah tua la hong phuakkhia in ah a music bawlin tua in ah hong sakhia, tuni in ah eite a dingin kha nuntakna adingin a hoih pen ahihna tua amau tungtawnin la ngaihte hong piangkhia a, a tate thum a mansuah innkuante in ah tua bangin zong na na tuak hi. Tua ahih man ute naute, i nisim nuntakna sungah hamsatna, tuni in ah dahna, tahna, lunglen khuangaihna i tuak a, ka tawpna dingin nih hong gen lai leng. Africa gamah missionary a kuan nupa khat hong ciah in, President a 26na Roosevelt a kicipa, tuapa Africa gamah sa va beng a, sa a va betna panin ah amah hong ciah in ah tembaw tungah tua missionary nupate tawh hong tuang khawm a, hong tuan khop takteh mite in ah tua President pa pen bangci ding hia, thapia ziahziah ci mai ni. Amau pen kiphawk lo om khinkhian. Tua ciangah tua missionary a pasalpa in ah, hih pen man kei vaw, ei kuaman hong phawk vet lo. Pasian ading kum tampi Africa gamah sem a, kuaman zong thei lo, kuaman phawk lo, khasia kei ci hi. Tua khit tak ciangin ah ciah in ah New York a tun takteh tua lai-ah khawl nading khat, mun khat amau tung in ah, a nitak ciangah a lawmpa in ah a lawmnu kiangah, "It's not fair," ci den kei. Hih pen thuman kei, Pasian pen thuman kei, ci hi ci. A lawmnu in zong, tua na cih leh lupna khan ah pai inla, ama kiangah, Pasian kiangah tua teng gen ve, ci hi ci. A cih takteh a lawmpa zong tum in ah thu ngen. Topa, nang pen thuman kei teh. Deihtaka Pasian tungah khasiatna teng khempeuh pulak ziahziah ahih leh, Topa Kha Siangtho na na lawng in ah ka liang panin ah hong zutsuk danin ka khansa hi ci. Tua khit takteh bang hong ci hiam cih leh, aw, ka tapa aw, hih sabengpa pen amah a gama a ciah hi a, New York a tun ciah mite in poster tawh dawn kei, President Roosevelt mate, dawn kei, amau pen kuaman thei lo ciah khialkhial. Dawn kei tak cianga amah khasia semsem ahih cianga, ka tapa aw, hih president pa pen, hih pa pen amah a gama ciah hi. Nang na hih leh na gamah ciah nai lo na man, na gamah na ciah ciang tua ban kidawn ding hi ci hi. Halleluiah. Tua ahih man tuninah Nu Man pen a gamah ciah a amah na kidawn ziahziah na hi a, eite ei leh tuninah ama ciahna pen en ci le sa tawh i manin dahin kapin i om hi. Tua ahih manin tuninah a gamah a ciah Nu Man, amah pen tu laitakah a kidawn ziahziah laitak hi. Topan minthanna ngah ta hen. Ka gen theih zel mah khat ahi ka khup nadinginah, mipilpa khat in bang ci hiam cih leh, naupang khat pen a suah tungin amah kapa a gei-ate nui hi ci. Ahi zongin tua naupang pen hong khanglian to, hong khanglian to in a sih ciangin amah nui a, a gei-ate kap hi ci hi. Tuninah Nu Man pen amah a nuih ni, eite kah ni hi a, ahi zonginah i Pasian tawh amah mangkhawmin amah nuam a sakhawm a nuih ni ahih manin, tuninah a dahkap mi khempeuh vantung lutna kongpi ah a pai Nu Man pen ama nuih ni, eite kah ni ahih manin, kha sungah tuninah eite Pasian sungah tha la-in, Paul inah bang na ci hiam cih leh, dena i sim a 14na, ka khoh zawh loh ciangin bangmah gen nawn loin Topa deihna bang hi ta hen ka kici uh hi. Halleluiah. Eite in khohkhoh in Nu Man aw khawl lai in ci-inah bang zahtan i hih ta zongin, a tawpna panin amah pen khawl lo a, Topa deihna bang hi ta hen a ci dingin, mimal kim ahi zongin tuninah inntek pangkua papaute a kipanin Topan a thakin thupha hong pia ta hen. Lungdam hi. Hello. I vekin ding to diam. Tawpna la sa khawm ni maw. Mi siangthote paina ding lampi in Pasian mai-ah a om ding hi. Vantung khua mual-ah i pai ngitnget a, zingsawl i tungah hong tan hi. Inn pha bel ah i pai ding a, lungdamna tawh i kimu ding hi. Hua mun nuam bel eite'n i phak ciang, dahna om nawn lo ding. Lam nuam tawn mi siang Inn pha bel ah hong paisan, hong ciah, ka it mahmah uh ka nu, ka u, ka pi uh, luanghawm tawh kisai hehnep hunbawlna khempeuh nuamtakin nong zawhpih manin Topa nangmah tawh lungdamna kong ko kik uh hi. Hih mun panin a luanghawm kisial nading mun ah, hanmual ah, nangma min tawh a kisem ding hun khempeuh ah na hehpihnate hong kicingsak a, nangma hoihnate hong musak a, nawngkaina haksatna om het loin a luanghawm lei ah ka tuh nading uh, ka phum nading hun khempeuh ah nong ompih lai ding utin zong Topa na hehpihnate kong ngen uh hi. I Pa Pasian hong itna thupha, Jesu Khazih hong hehpihna thupha le Kha Siangtho tawh kilawmtatna thupha in tu le a tawntungin na mi siangthote tungah om tawntung ta hen.